Selaijak kha khani ha LB o. Live o hapjak, live o, live o. Birat. Wngkha bwle. Sare sare. Ma? O ani yango kisa net slow bwla, amoni bagwi se ma swng sio. Sabo tamo wngsa? Tama? Tongo, ang kaita kaita khe naisingmani borok bo. Hello, friends, comment khaibai di. Sabo tong comment khaidi live o. Sibo khai khe ta naisingwi. Tetu, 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 tetu. Tamo ulo like bang sang. Twma phu. Like bang sang hinwi sabung kha bo, I love you. Oh, tamo? I love my sibo. Tamo hinwi sirokku. Ma mwnwi suka le abono comment poriwi. Tamo bo ulok like bang sang hwn sikya bo. Gana haha mane tamo gana hinwi mwnwi kha birat. Tamo gana hinwi mwnwi kha, tamo kok kok naithok hani bo. Bokhorok dunogwi. Comment khaibai de, sabo sabo tongbai, please comment. Sabo sabo ani subscriber kwtal sabai gra de. First kwtal nai tongnai ani live ba video nai tongnai ani friends song ani channel no subscribe kisa khai ribai de. Sabo tamo comment ang nukya sa buini. Ang tamo hinwi sanai birat no nwng tangwi comment nukya. Tangwi nukya tamo hinwi sanai jono tabuk. Birat, birat. Tuma comment khe sidu ang bino comment nugui sima mwnwi su. O lok like bangsang hinwi rikha po. Tuma wngkha sidu ang bujiliya bino bwsarok. Tongari ako ang kisa khaigena do, ha? Ki khaigena mane bobo? Tamno ki khainani? Hello, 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 hello. Sabo tongbai comment khaibai di, logi rwbai gadi. Ma, samani gwdwna rok tamo sabai khe saimanya. तेरे मेरे दोस्ती है। मेरी बन सकती हो क्या? मेरी आ गया है। Bai, tamo khai tongsa, mwnai suhani ang tabukno live khai drop. Like rikha do bai. I hambai mwnai suhani like rimani bagwi. Ang live khai tongo do mwnai suhani, nwng tamo khe tong mwnai? Tamo ang, tamo, tamo ang nukya rok comment. Ang tamo hin sanai birat, nwng tangwi nukya? Nwng bo taisa ongko bo off khai taisa live o happy di ta, hinkhe ba. No ta nukno. Sari kaham mwnai suhani. Mwnai suhani ni comment khe nwng no da nuk birat. Oi birat, nwng mwnai suhani ni comment da nuk sagadi. Jugi, jugi. Tera. Haikhe amo haikhe bo. Gele tamo sawi maya. Nuknai, nuknai, ulo nugan ta. Nugan aila. Nini yango net phano problem wngwi tongjao khna ta. Net problem hinkhe nukya ta. Ni bini khe nugo. Hinkhe ang saimaya. Abo bo jaga problem wngkha. Hello, comment khaibai le, sabo tongbai. Mwnai suhani ni khe nugo. O, hinkhe taini hinkhe nukya ta. Tamgwi nukya ang bo saimaya hinkhe le. Mairok da chakha nwng le. Chai paikha bwle birat nwng le chara chakha sagadi. Nwng le mai da chai paikha. Ang le mai chai paikha bohok koborok. Thok bo thokya bo supungwi paikha horni bagwi hinkhe. Ao mane? Ao mane tamo wngkha? Birat. Ang chaya kho, ang chaya kho, o, o. Ma tamo ko mothok kho. Bai mai da chakha, i mwnai, mai chai paikha ang mwnai. Nwng le mai da chakha mwnai, mwnai suhani. Dara khe, ang tamo? Chana no nango horni mairok le. Au, birat chanani nangkha. Dara khe tamo khai tongsa? Haino achuk tongo mwnai suhani. Tamo rok bai khe ano thangrok o se. Nwng khe mai da chakha sa mwnai? Oh. Sabo ani LB o tong bai, like ribai, ekoi like ribai de khe tamsa comment khaibai di. Tamo sab khe like riri kwlango ano hamjagwi comment khe khaiya gwja. Yong phak nang khata na. Boro, boro yong phak rok nang na sa. Birat le. Tomsa mang boro ni yong phak rok nang na hino. Mwkhang rogo ba. Tamjon sumotok boyo saiya. Ma ma kok bai. Ang tongo, haha. Boro. Boro tong nwng. Khaidi comment phat phat, ang comment porinani se, hinkhe tamni bagwi motok sa. Bwsak ba motok ta? Skin hamya ani da bwsak motok rak, ang bagwi motogo. Bwsak skin hamya ni bagwi motogo. Nini live stream o ta kwpale, ha? Nini live stream o ta kwpale, o, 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 tongdi, tongdi ako. Nwng ani live stream o first to last da tongnai sagra di Birat. First to last da tongnai Virat Kohli. Agoi Virat Kohli hinjak thangkha ang bo. Sabo khe ano like simi riri kwlango, comment khe khaiya. Mwnai Suhani biyang thangkha sa sidu, biyang ba thang, ai biyang thangkha. Mwnai phela bo haya ko. Ha haino ha haya sidu mwnai phela song first phaliya bole ani LB o tabuk. Mwnai phela song kha phaliya. Yes, yes. Ha? Ang yes, yes hwn. Phaliya gwja bile, mwnai ani moi songo phaliya. Tai mwnai moniri songo phaliya. Tongo, tongo, tamo tongya, wngnai cha kwpal, o, o. Tira musi nam liya he. Ang khe agini gan rok swijak tongo. Tira musi nam liya he. Hello guys, ang kwrwi hinkhe talik balik borok kok sanai si bwla amoni bagwi ta. Hambai, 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 birat hambai. Sab jano khe like rok ri simi kwlang thango do, comment khe khailiya, khar thango dobon, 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 dobon khaibi. Like bo rikhe comment bo khaibai di, dukhu nango, dukhu, dukhu, dukhu. Selengjak bai kha na ta. Au, haino wngkha na, sene selengjak bai khna. Nwng le se sele, tai se o cherai rok pori tongo khe ba, aboni ta pori rok tongmai wngkha ba time rok maya gana ta. Hapheno agile swrapsa phano, pori phuru rok, mane, poriwi rest rok khai phuru rogo phano swrapsa phano comment rok khai phuru. Tabuk hwnkhe first phailiyo, tamni bagwi jano, tamo jori jagwi saimaya ano. Ang nini birthday, ha? O, ang nini bodyguard bwla. O, o. Bodyguard, body ang kha bade se bui tongwi kha. Ang doi, tamo ang duita like rikha ble. Nwng duita rikha, hinkhe mwnai Suhani kaisa rikha, tai tinta like bai rijak. Like simi ri kwlango, comment khe phaio, sabo jano. Ha, bo maya gwnang jano wngkha. Like khe le ri kwlango, ano comment khe phaiya. Ang like rikha hinwi phano sai kwlang khe ang teibo hamjak sukhamu. Ang like rikha do hinwi phano sakha hinkhe le teibo ang bo hamjak khamu. Biyang biyang kok ta sadi. Ang nono, ha? Sa saka ba ang selejago hinwi kwpal. Nono sayo Birat, nono saya, nono saya. O je ani live o haya, agi ano comment khainai rok ta, borok no sao. Ani mwnai, ani mwnai song, ani mwnai Monidi song. O ma pogwi thangbai khe phaiya baluk bai khe bla. Bumung baksa pogwi thangbai khe pas paliya gajang khe. Amo khe mwtai rok rikha na ta tei bai ki ha ha. Hai nung na, hai nung na, hai nung na. Mwtai rok no rikha na. Mwtai rok comment bo khaibai de, comment bo khaibai de. Ang nono like rikha do, ha ha, hambai hambai birat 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 like rimani bagwi hambai hambai. O watch time, o watch time bo punglang liya, o watch time, o watch time. Tama recharge rok rijak na ta. Sidu, recharge rok da paijak bai kha. Monetize bo khai malang liya. Ei, ani mwnai Joy phaikha, ani mwnai Joy. Hello bai, hello mwnai Joy, hor kaham, mwnai lamsogo, like done, dodi please, seven like khaigidi mwnai, seven like. Tamo thuna si muchungjak tongo kha, haida, haha. Tam sele sidu ang bo, LB o haikhe. Dotino ha hinwi ma saisao. Miya phuru tamoni mela phunukliya. Amo haya mwnai. Ang miya o live khaimang khaimang sa ani mobile tamjani wngwi thangkha hinkhe ba. Ang taisa langkho live khaiphikhe bwlasa mwnai. Nwng se phaiphiliya hinkhe. Phunukha bwle ang. Ani ro comment khainai mwnai songno. Mela phunukdi hinwi jotono phunukha. Nwng khe comment khaimang khaimang se. Ani la ako tamjani wngwi thangkha mobile hinkhe ba. Taisa live khaiphuru khe nwngbo phailiya hinkhe ba nukliya ta mwnai. Hambai hambai. Hambai mwnai Joy like rimani bagwi. Tamo khe tong sakani mwnai Joy. Tamo khai tong. Mwnai Suhani biyang thangkha sa. Sidu. Borjam thangkha, mairok bo chana thangkha, saimaliya tango. Mwnai Joy le maida chabai khe o kwpal, ha, tamo sa birat, tamo o kwpal hinkha. Mwnai Joy, nwng le maida chakha sagadi, biyang jang kwmai thangjao kha. Mai chatwtwi nini live nai tongo. O, mai. E, waso aijari rwkha do, net ani yango. Every borok matai se mwtai o mosla hultwi hul naikha mo manjak matwi o net rokno. Tamo mui bai mai chakha mwnai Joy, tamo mui bai mai chai tong nwng sagadi mwnai Joy. Tamo mui bai mai chai tong sagadi. Ayo. Nwng khe koita o mai chakha se ang ba, ang koita wngkha ang saimaliya mai chamani time naijakliya. Mangso si bai papri mui kothok se mwnai. Nini bai no mui rohore mwnai Joy. Ang mai se chai thupinai. Ani nogo khe mui thokya. Mui teisa rohori do mwnai Joy. Nini mangso mui bai ang mai chawi teisa thupinai. Live aswk jao kha. Yong warma hai sira haino kaphra jao kha, kaphra jao kha. Tai thikhe aswk si tongmaiya. Na phaidi ako bai, mwnai phai tongo do. Nwng bwswk jora tun phainai sade. Khultiya bazar jora tun phaidi mwnai Joy. Tamo aswk net disturb khaisa nini ayango. Samya birat. O net rok ano chabai su ano, o net rok. Ano se chabai su. Kubui da nwng teisa mai chai mano, haha. Chai mano, mangso rok phaikhe chai mano. Mangso mui bai hinkhe tai dui piyang swk chanai bwlasa. Mangso bai hinkhe tai dui piyang swk chanai. Birat. Mwnai Joy mui rw phaikhe chanai tw. Tamo tamo wngbaikha amo aswk disturb. Tabuk da disturb wng tongbai birat. Tabuk bo da disturb wngwi tong net sagra di birat. O ma, haha, i birat chanai chanai. Chai da mano, chai manya kok simi. Haha. Nang nukha ba, ang mai chai da mano, chai maya. Chai phunukna da. Bai mangso bai thik khe chakha mai ang papa mwnai. Thik tongo mwnai Joy. Mangso bai thik khe chakha hinkhe. Ang bo nwng mui rohorkha hinkhe mangso bai thik khe chanai mwnai Joy. Do. Tabuk to disturb khaiya ko aswk. Oh. Tamung thang siro thasingo kisisa disturb wngwi thango. Chengno naisao ko ta ne. Sarok yang no naijak khna ta. Ulo da ano tamo? Ulo da ang no jani sido. Sido ulo da ongno. Samya ta ulo da ongno disturb. Abo ako tamni sanai hino. Bhogoban lila, abo Bhogoban lila. Kasui bo narwk maya ta thani, ta thani hinwi o net no hinkhe ba. Like ribai de bai no. E, ani mwnai Joy saka. Like ribai de. Sab tong comment bo khaidi hin sadi mwnai Joy. Comment bo khaibai de. Ani bai no hinwi sadi mwnai Joy. Ta motok bai kha se mwkhang rok se. Purpura purpura khe yokhorwi. Like ribai de, sabo tong. Comment bo khaibai de, sabo tong. Ang rijak, ang rijak like, haha. Birat rijak, birat, birat. Birat rijak like, birat khe rijak. Oh, first phaijak ang khai konari. Ang sago khe omuk twi bo dalsa. Cha sanai khana omuk twi kaisa. Thampui wakha. Boro. Boro thampui war biran. Baile boro hambo. Khaidi ba mwnai Joy. Nwng bo boro hambo. Mwnai ang bo nono boro hamjago. Nwng bo borok kaham no mwnai Joy. Chwng borok kaham no wngna nango mwnai hai de nai. Kebo kebo joliya. Kebo no kebo nasleya. Chwng jotono kwthalaiwi se tongna nango khai de mwnai. Bwkhwnai no bo. Oh. O ama, tamo thuna se muchungjak tongkha. Mwktwi hayu. Mo mwktwi ano sa sa sinai kya dili no. Ang tamo? Ang suro tamo sakho. Ang suruo se aswk tongo. Bo suruo? Siriwo da suruo? Bira. Siriwo da suruo hwnwi saka. Hinkhe ba war sinai ta. Hinkhe. Hinkhe ba war sinai ta, siriwo sa aswk tong hinkhe ba, thampui ba, thampui ba nini a, thampui ba, thampui ni ada ba nwng no wng sinai ta. Thampui rok bo mai chai thuna nangya da. Nini bwthwi ban chawi thutung. Thampui rok no bo khairokna nango. Bai thangrana do, bai tata thang sinai mwnai Joy, do ako mwnai tata, bye bye, ani mwnai Joy no hor kaham mwnai. Short tapping, comment mistake ongo. Aw. Hapheno bujo da, nwng suru hin saphano ang siri hin saka bole, birat. Ang de thampuini mai. Birat, nwngno thampuini mai. Nwngno thampuini mai. तेरी अदा से पहले अदा है। O ma. Kari jao na ta, tam khe, 2 hour rok. Sele ma se ma rwng tong thang khe LB o. Bui hai bo, tongmai ang le. 2-3 ghonta rok. Yong rang hai se kakhai ma tong. Ani mwnai Surbi bo LB o hapka. Tamo masa sabo tong comment khaidi. Sidu saimiya. Kiron Jamatia, hai naithok di tamo khai tong sa. Kiron Jamatia, live khai tongo mwnai, nwng khe tamo khe tong sagra de. Mwnai Kiron Jamatia, nwng khe tamo khe tong. Aichu Official, hai mwnai Aichu, hor kaham mwnai nono bo. Hor kaham mwnai papa, nukya barok lai khe mwnai Aichu. Haya balok kha nwng ani LB rogo. Biri nung tongo. Biri da nung tong mwnai. Da kok kwrwi kok kwrwi nwng na bo nango mwnai. Like done khaidi da ko mwnai Kiron, nini bai no like done please. Nini bai ni channel no subscribe khai gari do mwnai Kiron. Haidi thampui thunai ke, ha? Haidi thampui thunai ke. Nungdi, nungdi birat. Net slow ongo HRA. Saimaya tamni net slow wngo khasa bo. Tamo ani yango le thik no bwla swk. Net thik no tong bwla sa birat. O, wngkha wng tongma le ang ba sitwng. Jora rok kwrwini bagwi phaimanya ta bai. Au mwnai aswk. Somoi bo tongna nang bwle ako hai diba. Joko kwrwi ako mwnai. Da ko like digiri mwnai aswk nini bai no 8 like phano khai digiri do please. Bye bye. Bye bye, bye bye. Mwnai Kiron nono bo bye bye, bye bye. Bai, selergo nini video naima si bwla, ha? Tamo mwnai? Selero? Nini video naima si bwla. Nwng ani video naio mwnai Joy nwng? Tabuk khe thik wngo kha, asuda net kobor. Net kobor, net kobor. Net rok bo thwngo, chwngno thwngbaio, thwngbaio. Birat bahai nwng boroni? Birat bai nwng boroni phu Birat? Birat bai nwng boroni phu? Mwnai Joy swngo nono. Birat biyang kwmai thangsa. Ang da Joy Ambasani. Ambasani po mwnai Joy Birat. Ar kisa madi do. Biyang thana se Birat. Khusinai ja tamo. Mwktwi khe phaio, live khe keno. O mayo, yakung sabai mani. तेरे मेरे दोस्ती, तेरे मेरे दोस्ती। Biyang kharbai kyo. Ta kharbai di hinkhe biyang jang khar thangbai dok. Comment khai di bai koto song, dara koto song, mwnai chikon song, mwnai yalok song. Khoni chagana. Khoni chanai mwnai Joy. Chari chari ako kok kwrwi. Chari chari mai chakha ba khoni bo chana nango mwnai. Chari. Chari chari. Ma oro tamo wngkha? O, miya muya phai phuru kwlaimani takhe yakung duruk tongkha bwle, bolongo kwlaimani dup sakhe. मैं दुनिया भुला दूंगी, तेरे साथ में। मैं दुनिया भुला दूंगी, तेरे साथ में। Ar tongmani do, ta jolodi do. Aiwano do. Boro thanasa birat. Rak karijak, rak, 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 rak. Biscuit chagana. Beng kama bai khe ano comment khainai rok. Sab tong comment khaide. Sabo nai tong masa. Hello, Mwnai Rima. Hello, bai. Hello, Mwnai Rima. Hor kaham mwnai lamsogo. Tamo khai tong sagri Mwnai Rima? Mora le taisa ai ke hokai ke tamo wngkha ba? Tamo no? Mwnai Rima, biyang kwma khasa, comment khaidi mwnai. Hor kaham bai, nono bo rokoi tongo. O, o. Mai chakha mwnai? Mai chai de rokoi tongkha Mwnai Rima? Pradesh Debbarma. Pradesh Debbarma tam rok ko chosma sebele. Nugya diba Pradesh Debbarma no chosma ma thukha. Mwnai Rima, nini para boroni sagri Mwnai Rima do, please, nini sinimung no rigari kre. Khumpuling, o, Khumpuling go mwnai. O, o. Nwng pori ja tongkho Mwnai Rima? Nwng pori ja tongkho sagale? Nini le bai. Ani hinkhe twisa kuphur se mwnai, Mwnai Rima. Yang Khumtia side, Khumtia bazar nwng side man? Khumtia bazar side mwnai, twisa kuphur para ta do. Twisa kuphur para o mwnai, twisa kuphur. Mwnai, nini bai no do like done khai rwgadi Mwnai Rima, please. Like rwgadi, like. Nini bai ni channel no subscribe khai rwdi do. Nini bai no support khai di. Birat nwng comment khaikhe se bwle, nwng comment khaikhe se ang nini comment nuknani bwle. Nwng comment khaiya hinkhe ang boro nini comment nukna sa. Nwng comment khaikhe ba ang nini comment nugwi tongo le kwpal. Nwng comment se khaiya hinkhe boro ang nini comment nuknai, Birat. Tabuk hinkhe ang se comment nukliya do. Kok phaigra kha. Ma tamo, samai khe da, ma samai khe da. Comment khaimani se doba dibi, doba dibi wngwi tongkha do, saiman tongkha. Nwng sele seleka. Wngya, boro net slow wng tongmani, nini yang net problem wngna ta. Boro ani net slow. Omo hai khe mang se delete khai tongo, boro khe net slow wngkha sa. Full sing tongla sa buko. Na, nini kok kwchai pui tongo kha. Kok kwchai ya bwlasa. Sabo ano like ribai khe, ki comment khai sabai khe de, o like rinai rok. Ang saimaya wngo, sabo ano hamjagwi like ribai kha. Kisa sabai khe de, please comment khaibai di, sikok rok. Ha. Comment khaibai de, please. Hamswkang. Hello, mwnai Hamswkang. Hello, mwnai. Hor kaham mwnai lamsogo, mwnai Hamswkang no. Ma sama khe. Tamno ma sama khe. Nini para hinkhe borosa, ani para hinkhe Twisa Kuphuro, mwnai Hamswkang. Ani para Twisa Kuphuro mwnai, ma mwnai hinta hamo. Nini para boro sagri mwnai Hamswkang, nini para khe? Hihi, tamo ama hai kok sa, nwng ano. Nwng bwrwi naithok. Nwng bo chwla naithok mwnai Hamswkang. Nini bai no like done khaigiri mwnai do. Please. Ani para para no. Ha? Ani para para no. Mung se sadi nini para no. Sido hinkhe ani yango da ongkha jani. Sido nini yango no ang sitra se o ama. Haha. Sitra ya, ang nono nukpai khe bwla mwnai Hamswkang. Naithokno bwla nwngbo. Nwngbo naithokno bwla Hamswkang. Tamo pungsa nini ayango. Pungo, phen punga ta hino, phen rwmani chang tongo. Ani para ni mung, para no. Biyang saito sa abo mwnai Hamswkang. Nini para ni mung para no abo biyang saito hino. Kale khas khnaya kobla sa. Nwng hinkhe ano boro nuksa. Nugo mwnai Hamswkang nono chwla naithok khe nukjak. Nwng chwla naithok da sakde ako? Nwng chwla naithok ya da? Nwng chwla naithok da naithok ya sakde? Ih, ang bo nukha ar. Nukha na, mwnai Hamswkang no. Ama, lasikha. Ta lasidi. Naithok marok da lasi mwnai. Lasina nangya. Hai naithok marok da lasi. Naithok wngkhe borom se torwi tongdi. Bukung se chukdi naithok hwnjak hinkhe mwnai. Lasina nangya. Mwkhango kunu kwrwi lasina nangya da. Mwkhang poriskar, mwkhang naithok se mwnai Hamswkang. Sitra hini si, bengai tiru, haha. O, abo haya, mwnai Hamswkang. Naithokno bo naithok ma hwno, sitrano bo sitra ma hwno. Tamni na, sitrano bo naithok hwnwi bengai tongma sa, abo haya. Ani bwkha amtwi, amtwi uansukjakya mwnai. Naithok bo naithokno hwno. Ang aswk naithokno sitra hwnya. Sitra no naithok hinya mwnai. Naithok khe naithok sao. Like rigri mwnai hamswkang do. Please, like, like. I nukha ang nayok hai se ong tongbla a. Mwnai hamswkang, please, nini bai no like dan. Nwng teisa ani sai naithok ta. Nwng sa ani sai teibo naithogo, mwnai, nwng sa ani sai teibo naithogo. Korean hai wng tongo. Like, hambai, mwnai hamswkang, hambai, hambai. Like rimani bagwi mwnai. Au, mwnai nukha, nukha, nini like dan ang nukha mwnai. Mwnai do nini para sadi, biyango kisa, nini sinimung rogo sadi ta. Ma, ma, ano da. Korean hin tongkha. Mwnai no chwng haino hani kok ma salaiya do, mwnai hamswkang. Hani kok jotono mwnwi kothok kok rok ma salainai na. Mwnai nini para boroni sakadi kwpal do, mwnai hamswkang. Chwng jotono mwnwi kothok tonglainai do mwnai, jotono chengra kok salainai chwng. Somoyo chengra ma salainai. Kubui da ang. Mwnai do, mwnai hamswkang no. Kubuino mwnai, kubuino, kubuino. Ani para ADC. O, o, nini para ADC da mwnai. Mwnai nwng pori da tongkho sakadi, mwnai hamswkang. Nwng khe pori da tongkho mwnai. Joyanti Gosai. Hello, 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 Joyanti, hello. Hi bai, hi mwnai Suhani. Nwng boro thasingo kwmai thangsa mwnai phaimang phaimang. Ani LB o haimang haimang boro kwma mwnai. ADC ba kaisa area si blasa amo. Hamswkang porio class 10 o, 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 mwnai kaham khe pori di do mwnai hamswkang. Kaham khe pori di mwnai. कैसी है? मैं ठीक हूँ, आप कैसी है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं अच्छी हूँ, आप कैसी है? हिंदी। आप कैसी है जयंती? Mwnai, mwnai hamswkang. Ang tabuk bwrwi hamjakna tamo somoi se porina somoi ya bla ble ha ha. Mwnai hamswkang no. Dibo. Mani no kok khnawi ma mithi kha mwnai hamswkang. Bwrwi bo hamjak di, po bo pori di, bwrwi bwkha khaksa ton di, pora bwkha khaksa ton di do, mwnai hamswkang. Kok kwrwi bwrwi bo hamjak mano, bwrwi bwkha khaksa, pora bo bwkha khaksa ta do. Ang buini nogo si bai, birthday khaima jagao. O, o, nwng buini nogo da mwnai? Nwng buini parao da na nongni parao da mwnai? मैं अच्छी हूँ, okay. Ar kaka taisa age hoka ke chakhamu bwle. 29 ongkhamu, o, o, Birat. खाना खा लिया? जी हाँ, खाना खा लिया। O Hindi. Kaka tabuk se horo ano, o Birat. Thangka hwnkhe do tamo, ring naino no. Bai nungdi mwnai hamswkang, bai koto nungdi do mwnai, ang nono mwnai nung tongla. Nwng ano bai koto nungdi mwnai hamswkang, nwng ano bai koto nungdi. Ani mwnai kwrwi, ang jotono no mwnai nungo mwnai. Chini para no bai, o, o, nwng para o no mwnai Suhani. Thik khe. Ji. Okay, okay. Nini para boro sa bai? Phase 2 Debbarma, ani para hinkhe Twisa Kuphuro mwnai. Mwnai phase 2, ani para Twisa Kuphuro. Tata, mwnai hamswkang. O dara, mai da chakha? Birat mai da chakha kho mwnai Suhani swngo. Ihi, chaya kho mwnai Suhani, nwng khe? Mwnai Suhani birthday o siko, mai chaya khuna bobo. Ma, tamo swngo. Twisa Kuphur biyang sa abo? Mwnai phase 2, nwng Khumtia bazar da sini sagra di mwnai phase 2. Twisa Kuphur side phaisingo mwnai. Agoi, thur tamo sai tongkhe ang bo buliwi. Khumtia side phaisingo mwnai Twisa Kuphur. Khumtia bazar lai phaio ta. Khumtia bazar da sini sagra di mwnai. Bai, nogo thangna, nogo thangkhe comment khainai do bai. Do ako mwnai Suhani, do ako do, do, do. Nogo thangwi comment khainai do mwnai. Champanagar thangma lama da? Ih, mwnai phase 2, ayang gono, ayang gono. Champanagar bai hinkhe chwng chalo ta, kisa chalo ta. 30 taka bara nango ta mwnai phase 2, Champanagar bai hinkhe do. Ani bagwi cake tubu de mwnai, haha. Cake tuburi pho mwnai Suhani nini da Birat ni bagwi. Birmohon, good evening, sister from Bangladesh. Nono bo, nono bo, good evening, phaidi mwnai Birmohon, nukya balukha nono. Hor kaham mwnai do, bahai tong sakni mwnai Birkumar, ago Birkumar pho khna gade, mwnai Birmohon. Ang Khumtia saimano bai, nwng kaijakha da? I mwnai phase 2 ang kaijakha mwnai. O, nwng Khumtia saimano, eyo Khumtia phasingo no mwnai. Mane Khumtia phasing phano, eyo Khumtia lama suja sorok phaiya da? Eyo sorok twi khe phaio ta sini para khe. Mwnai Sahel, hor kaham. Mwnai nono bo, bai hor kaham. I mwnai Sahel nono bo hor kaham. Nono bo hor kaham mwnai lamsogo. Ani mwnai song do, ano like done khaibai gidi please. Birmohon, nwng mai de chakha sister? I mwnai Birmohon, ang mai chakha mwnai. Like done please. Malai khe kok sadi, ang bai aswk no kok sao sao mwnai phase 2. Ang nono, ang le nono nus nukya kho sini glak mwnai. Nwng se malai khe hingkhe kok sadi do, mwnai phase 2. Ano nukha hinkhe, je jaga phano nukha hinkhe kok sadi ta mwnai. Mwnai nini para khe boro ba, mwnai phase 2 do sagra di. Norok sa ano nukha hinkhe kok sadi do mwnai, ale norok no sini glak bwla. Tamo hwnwi khe sa Birat? Ani para khe Khowai. O, Tula Sikor si. O, Tula Sikor da mwnai? Khowai Tula Sikor da mwnai phase 2? O, o. Malai khe kok sadi ako mwnai. Ang to nono sini glak bwla. Nwng le ano sininai nukjak ba. Nwng si nukha hinkhe kok sadi do mwnai phase 2. Nini bai Kotorni channel no subscribe khai rwdi mwnai. Ta pokdi do. Mwnai Birmohon biyang kwmakha, comment khaidi mwnai. Huh? Haino mwnwinani muchungo. Toktwi de yapharjak birat. Sabo bai toktwi yapharjak hino kwpal. Sabo toktwi yaphar tong phaino no. Nwng tangwi mwnwina muchung haino tongtwtwi. Birat no sabo bai toktwi rok yapharjak hino. Bukhugo toktwi tukjago ta, am bagwino mwnwi ta birat khe. Nwng kok tamo saga di do ar, mane nwng kok saga di do, mane sabo bai, sabo bai birat, sabo bai kok sanani. Ang tamo phone sai tongkha. Sare, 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 birat sare. Ang sabo bai kok sanani no sano. Birat. Comment kwchana nini ar mane kwchaya, borok comment kwchana sa. Buko samni comment kwchanani. Comment kwchaya. Tamni sa sai tongkha hino. Nini yango se problem wngna. Ang aswk tongtwtwi. Tamo? Sai manya. Mane? Ang aswk. Dur, ang khe tamoni pori tongwi jago. Ang aswk tongtwtwi sai maya. Ang aswk toktwi sai maya. Toktwi amtwi je siba. Yali, yan siya. Birat kobor le, birat kobor no. O, nwng toktwi sai maya. Hwnkhe tamni bagwi mwnwi, o, toktwi sai maya bagwi de toktwi yapharjagwi mwnwi no. Bujikha, bujikha birat. Toktwi sai maya ba, toktwi tukjakha hinkhe ma mwnwi ta na khusi nangwi. Toktwi sai maya, toktwi tukjak khe mwnwi o da birat le. O ama bai, tamo? O ama bai ar ang bini comment nukha khe mwnwina muchungo, amono sao nwng kok sagadi hwnwi. Nwng tamo comment rok poriya na sister? Pori bwle mwnai Birmohon. Nwng se comment khaiya lasa mwnai. Pori tongmwla nini comment. Comment pori tongo mwnai Birmohon. Nwng se comment khai de. Birat kobor toktwi yapharjak kha, birat kobor. Sabono no toktwi tuk tuk phai hino kwpal. Mwnai Birmohon nini comment pori o kwpal, comment se khai di mwnai. Nono double like rikha sister. Hambai mwnai. Hambai, hambai. Double like rimani bagwi hambai mwnai. Double like rimani bagwi belai khe hambai mwnai do. Mwnai Birmohon nono. Maida chakha mwnai Birmohon nwng horokni. Maida chakha saka de. Nini parani mung tamo sister? Ani parani mung Twisa Kuphur, Mwnai Birmohon. Ani parani mung Twisa Kuphur do. Sagadi do ar ang tongo hostel mo no do. Mwnai Suhani bai mai da chakha, chai paikha mwnai Suhani, ang mai chai paikha mwnai. Mwnai nwng khe mai chai de birthday ni thangkha, mwnai Suhani. Mai chai de nwng khe birthday ni thangma kwlaikha mwnai. Nogo sogwi khe mwnai Suhani no. Tamo mui bai chakha sa? Ani mui hinkhe chakomora bosok, mwnai chakomora bosok baja khaimani do. Mwnai Suhani cake tubu di ani bagwi. Mai chaino phaikha nogo bai. O, o. Tamo tamo mui nakha sa mwnai birthday o? Tamo tamo mui nakha sagari mwnai? Nwngle birthday o mai se hai khe ba. Nini district ni mung tamo sister? West Tripura ble. Mwnai Birmohon, West Tripura. Bazaro malai ongkhorkha le, ha? Tamo? Bazaro mulai ongkhorkha? Ang mulai chaya, birat mulai thokjakya ang. Tubu-o dara, tubu pho birat ni bagwi cake. Mwnai Suhani nwng birthday o da mai cha? Nini age busu sister? Ani age 29. 29 mwnai Birmohon. Nini age khe busuk sagadi. Ma kwchang khe, kwchang kha, kwchang kha. Nini age hinkhe busuk sagadi mwnai Birmohon. Ani 29 wngkha. Bwrwichwk wngkha, bwrwichwk, bwrwichwk mwnai. Bwrwichwk wngwi tongkha. Ang pheno phairigna tongari. Muya chakhwi tei mangso rok, khakluk rok. O mwnai. Maya muya chakhwi tei mangso. Kwchang sukha, fan nobar manjak manliya tabuk le. Kwchang mani. Mwnai Birmohon nini age khe bwswk sagari, tamo rok birthday gift rikha sa mwnai, tamo rok birthday gift rikha po. Mai magnang chai hayo hwn sare, mwnai Suhani. Dara birthday o no mai chai phaio. Ha ha, ta mwnai khe se birat. Kulino diri khuji nangjago tokti phurjagwi. Oh, my age 37. Oh, hinkhe nwng san sayo kra blasa. Ang mulai thok, tamo? Thokjago tong, tamo tongjago, abo haiya. Ang mulai thokjago. Birat no kuli himale, kaisa kuli no abo. 37 wngkha mwnai Birmohon nini. Ma fan kwrwi hinkhe siring sa se wngsio. Ani age khe dur birat tao sokya, nwng kwkhwi bwsa da birat. Nini husband tamo khai sister? Ani husband kunu khaiya, ani husband kam no khaio. Do, mwnai Birmohon, ani husband kunu khaiya, kam no khaijao chwng. Birat haha mwnai Suhani haha. Mwnwilai tongdi mo norok mwnai. Nini da Birat bai mwnwilai tongdi. Nini da Birat khe kukui bwsa siko. Gift riya se mai chai phaio dara haha. Gift riya mai chai hai bo mwnai Suhani. Mwnai Suhani gift riya pho birthday o mai simi chai hai khe bo. Ang le nono gift riya hinkhe mai chari glak khamu mwnai Suhani haha. Nwng se teibo ma chari khumu mwnai Suhani no. What is life? Phan bai do. Nwng buda, nwng khe tamo khai sagre? Mwnai Birmoha, nwng khe tamo khai? Haha, haidi ba dara. Haidi ba dara. Virat Kohli no. Virat Kohli khe chariya pho, bokho manwi lob na mwnai Suhani. Virat Kohli bokho naile gift se sano mai chariya pho. Mwnai nini chwla khe pori de tong, mwnai Suhani. Mwnai Mintu khe tamo khe tong hino. Au, kubui no mwnai Suhani. Au bai, au mwnai Suhani. Charjon ni bere tinjon se comment khaio, tinjon, tinjon. Ekjon khe borok kwmao, ekjon. Bangladesh job khaio sister. Oh, Bangladesh job khaio. Kaham kok ako. Kaham kok, kaham kok, mwnai khaina bo nango. Latha twi si chari khamo mwnai Suhani no. Oh my God. Latha twi si chari khamo mwnai Suhani no, nini da Birat mai. Pori no tongna bai, call khailiya. O, o. Pori tongkhna ta hinkhe. Au. Live khaikha hinkhe MB bo swrwng swrwng, mobile battery bo haino paio. Pa, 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 pa. Nwng tamo Bangla porina rwngya de, sister? Rwngo, haiphano ang Bangla bujiya, aboni bagwi poriya, mwnai Birmohon. Porina rwngphano ang poriya do. Rwngo, rwngo, haiphano ang Bangla bujiyani bagwi poriya tata. Ma, angbo poriya tata hwn tongkha. Pran Company hinwi se diba nwng? Mwnai Birmohon, Pran Company hinwi se de nwng, Pran Company. Ang pori phano Bangla bujiya, ang bujiya bagwi comment poriya. Oh. One distance. Mokol chikonwi tongkha le. Dara biyang thangkha, tamo comment khailiya. Sidok tamo comment khailiya mwnai. Welcome Bangladesh sister. Ang Bangla kok rok bujiyo, English kok bo bujiya. Ano Kokborok direct khaidi, Kokborok, Kokborok. Mwnai Birmohon, nini beton rok bwswk mansa hinkhe? Nwng job khaimani beton rok bwswk man? Omo. Nisa hayo. Virat Kohli biyar kamai thangkha mwnai Suhani. Tripura ni news rok nai de nai nwng sister from Bangladesh. Naio mwnai, naiphuru naijago ta, naiya phuru naiya. Ang news rok bisi naiya mwnai. Naiphuru naio, kisa misa haita tongo, nai tongkha ta mwnai. Sadi kok mwnai, Virat ba tongtwi phu. Kwrwi bo kutul thangjak se already, tabuk se hapai phiro. Tabuk se hapaio tabuk. Ayo, tak poro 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 ma pukho. Ma, tamo khai tong dara? Tamo khai tong pho Virat? Yap, ma. Yaphang tamo kho. Bai nwng bo mela thangsa? Ukuo mwnai Suhani Jompuio, Jompuio, Jompuio Anando mela khaya diba? E, Jompuio thango mwnai. Aswk tongo mwnai, aswk tongpho. Oh. Tamo khe yathek kongsa ma, sma moto khe. O, chwngbo thangkha bwle. Nwng buphuru haise mwnai Suhani? Miya da hai nwng mwnai? Miya da phai sagadi mwnai doti. 13 like MB khatam. 90%. Hoi, mwnai phelap kono amtwi mang. Borjon tha thangwi MB khatam khatam hwnwi sa sai phai bo. Boro thangwi nwng abo iko MB paijak khasa. Iko mwnai phelap phaikha. MB se paikha hwn sai tong de. Borjon gorok phaikha MB paijak pho. Mwnai phelap. Baba tongma selema se ani LB o MB paikha paikha hinwi sai tongo. Hai phano bwrwi rok news rok se besi naiya ang sai mano si. Au, mwnai, naiya naiya, ang bisi news rok no naijak ya. Sela o news rok nainani. Ihi, miya ya, o, o. Bodi no haise mwnai, chwng khe miya o thango mwnai. Nwng haino swkang ano saka jakhamo ani LB o mwnai. Malai malai khamo mwnai Suhani. Nwng ano, nwng phaina swkang ano LB o saka jakhamo. Malai malai khamo. Tamo tabuk no hap hinwi sa hinkhe, ha? Mane, tamo tabuk no hap hinwi sa hinkhe, tamo saka Virat? Ani net slow ong tongo. Jolio ale tamni net slow wngwi tongo hinwi sai tongkha. Tamni net slow wngkha sa mwnai phela. Net slow singki khapo bo. Oh, wow. Koita wngkha? 9:30 se ko. Tripura o bing problem news wngo saimano sister. Mwnai Tripura o ta problem wngmani ba. Aw, news naikhe ba saimanai bele, haide ba na mwnai. Bai, nini yago da net slow? Ani yango net slow ya bwla sa mwnai suhani. Ani yango net kaham no bele mwnai. Sapung star tei YouTube naimani bagwi MB paio bai. Naimang tongni nwng sapung mobile mang. Mobile mang bo nai tong nwng tamo? Sapung se nai ukhani de bo. Tabuk khe MB kwrwi khe po sapung mobile naimani bagwi. Ano sabo Lokhi puja phuru tamo? Nwng rai tamo? Tilangnai, o, sabo, ano sabo Lokhi puja phuru norokni yang twlangnai phu. Ang tubunai mwnai phela phaidi. Ang tubunai mwnai phela phaidi phaidi ang tubunai. Mwnai phela maida chakha, ma chakha da tabukno. Thujidi bai, muktwi phaikya nwng. Thuya. Ang o swkango live khaiya, ani kunu watch time ba achukliya, kunu buliya. O kisisa live khaima bai ta manani? Kunu phan maya, mwnai phela. Ang o swkango live khaimani. Kunu phano maliya watch time, ba dino kunu kwrwi kha watch time. Pura paijak. Watch time maya, loss wngkha saimana dino. Dodi monetize khainani haino khachigwi tongo ang guru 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 khe. Bangladesh hayo tangwi Tripura ni Tiprasa rokno ang hamjak, ha? Mai tam sakya, Bangladesh hao tongwi Tripura ni Tiprasa rokno ang hamjak. Haiphano mwnai nwng Bangladesh o tong phano nwng chini borok ya diba? Nwng bo kaisa Tripura no bole, Tiprasa no bole. Aboni bagwi hamjak ta mwnai. Mwnai Birmohon sagani, Bangladesh ni bwrwi rok bo naithok, Tripura ni Tiprasa bwrwi rok bo naithok bo sagani. Mwnai Birmohon sagra do, Bangladesh ni bwrwi rok bai bisi naithok, Tripura ni Tiprasa bwrwi rok bai bisi naithok kok sagani. Matam biyang kwmai thangbai khe comment khainai rok. Mwnai Suhani khe biyang bo thangkha. Mwnai Phela bo biyang bo thangkha, Birat bo biyang bo thangkha. Minu minu. Thuri thuri kokno ta sadi, agwi mistake se bole. Thuya thuya, mwnai Phela. Ang thuya. Ang wastai maya wngnai se thuya ang tabuk. Tongo ang kwpal. Hwnkhe buku sa. Buku comment se khaiya la se birat no. Thangya bai. Hwnkhe tamo comment khaiya se mwnai. Ale tha thangbai ya hwnwi se. Masa phano se comment khaiya hwnkhe. Norok le chup wng tongbaio. Nai tongo ta, ar bui comment nai tongo. Nai tongmo se comment khaidi ta, ang khe seleya diba. Nai tongmo se comment khaidi ta, kok sai tongmo se ang bo muktwi rok phaiya wngnani. Bai DK songni bai norokni nok gana da bai? Gana no mwnai suhani gana, gana. Gana no. Ai khe se mwkhang nuklai tongo mwnai. Mwnai, khayo, khayo, kisa buini comment tai nini kok khwnai tongo ta ar. Comment khaitwi twi khe bani kok khwnai maya diba? Comment bo khaidi, buini comment bo naidi, ani kok bo khwnadi ta. Nor comment khai kan mokol chikon phaio se. Nwng bai DK no, tamo nwng bai DK no tamo kwlaisa bai, bai kwlaio mwnai, bai, bai, bai kwlaio mwnai suhani. Amchai okora bo. Mwnai suhani bazaro malai. Tabo? Virat Kohli tamo sai kha. Bazaro malai ongkhor po mwnai suhani Virat sao. Paisa ri hinkhe Virat nwng. Mwnai suhani. Virat Kohli tamo sa sai tongwi. Dut pingkong pingkong bai ukhang manya muchung. Sempek Tiprajwk rok ni tamo Bangladesh tamo Tripura, okay sister. O, o, mwnai. O, o. Au. Solaino ni bola mwnai. Tiprasa Bangladesh bo, Bangladesh bo, mantem sanai Bangladesh ni Tiprasa rok bo Tiprasa no hwnkhe ba solnani bole. Au, ha, ha. Virat Kohli tamno sa sao hai da mwnai, mwnai suhani thutung thutang tamno sa sayo kubui no mwnai suhani mulai ongkhorkha kwpal. Paisa ta hinkhe. Mulai chakrak ba mulai kok mang sai tongkha tw. Mulai chakrak. Bai, oi sari mwnai sunu, sari mwnai. Hor kaham mwnai sunu, tamo khai tong? Ha ha, mwnai suhani mwnwi kha. Ang tini mulai tubukha. Ang thokjago mwnai suhani. Pairi phaidi dara, pairi phaidi pu mwnai suhani no. Oh, like bai, hambai hambai, mwnai sunu like rimani bagwi. Hambai mwnai do. Sunu di bazaro mulai ongkhor kale. Ha ha. Haino tongo bai. O mwnai. Pairi phaidi kuli. Kuli nu. Kuli mulai thokjago. Se mulai ni kok mang sai rokha kuli. Kuli rok kham turung chao khobwi mwnam mwnam khaiwi bwsabo kosom khobwi bo mwnam. Kuli rokni khobwi bo mwnam bwsabo kosom. Mulai chamani bagwi khubui mwnamo bongni. Ha, ha, ha. Tamo nai khe mwnai. Mwnai Sunu nwng tini khe live khailiya da mwnai? Mwnai Sunu nwng live khailiya da mwnai? Tabuk mulai dam, ang tabuk norok charwi manglak Sunuti. Nakardi do ano, ha ha. DK ni live o thangma le comment se poriya. Oma ignore khaio tabuk khe hide se khai risiu. Sabo hide khaise mwnai? O kwpa. Sabo nono hide khai DK da khai mwnai? Tini khailiya bai. O, o. Mwnai Sunu, nono sabo hide khai DK da khai? Wana kha le. Tamoni abo hide rok ma khaisio? DK da hide khairi sakri mwnai Sunu do, please. Wana kha DK hide khairi hwnmale. Chini tamo bolo chini mani language to thansa bwle, Tiprasa to Tiprasa no bwle, sister from Bangladesh. Aw mwnai chini language to thansa no. Ehe, mane norok, mane norokni Bangladesh o le taisa mane tongthotok hai rok wngwi tongba, nokni yakni bwrwi rok bo taisa naithogwi tong hwn ta, amo se ma swngo do. Kul ta joldi mwnai ang swngma rokno. Sunuti nono da DK hide khai? Sidu mwnai Sunu sa saliya. Mwnai Sunu do sagadi. Boni aro borok kwbang phaio hinwi dam barijago bo, ang bono bwswk support khai. Kok kwrwi mwnai, chwng chikon chikon tonglaiyano. Chwngbo salsa bo haino wngnai he da, mwnai Sunu. Kok kwrwi, kok kwrwi. Chwngbo salsa bo haino salsa chini channel bo tor thanai. Borok bo chini oro hainai. He da, motamoti bini le subscribe 4000, 5000 hai rok sogwi khe bwla, hinkhe borok phaio. Hinkhe aboni bagwi wng tongkha ta, kok kwrwi mwnai kunu wngya. Amsongno tension ta twi di. Jit sinang de, chwngbo salsa wngnai hinwi. Comment miss, buku? Tamno comment miss hinwi tong. Sunuti nono da DK hide khai ma da? Kunu comment miss haida Birat. Subscribe tamo maro Sunuti, tam subscribe maro, unsubscribe maro Sunuti. Tabuk ang bo live khaima bagwi aswk jora rimanya ta. Daily, abo daily bini live o thangya hinwi comment poriya. Oma. Abo haya bwle kwpal. Jotono jani jani channel tongma ba, jotono time hwnkha hinkhe jotono watch time ni bagwi jotono live ma khaio hai da no mwnai. Swrapsa phano wngthung, kisa phano wngthung, thangkha hinkhe ba comment porina nango ta. Already unsubscribe khaijak. Amo haya, amoni sai age si. Porijak si Birat, nomo tam nathong kaisa khwnaya, bini comment poriman sudu. Already unsubscribe khaijak o. Tamo khaina sa manai, ano khaina nang patai tamsa. Hai borok le hai se khai rw wngkha ba, nas nang se wngkha ba, nwng khe bono subscribe khai tam lab ba hai diba? Ano rak ta kari di Sunuti. Oma tamo wngjak kho. Virat Kohli le. Salsa sini bo channel wngnai bwle khai tong khe, salsa wngya tong hai da, salsa wngnai sini channel bo. Tabuk se chwng bono swlap maya phano salsa le wngnai ta. Jolikha pura tini khe ang bo bai. Abono tamo nai? Jol nai ta. Hai dok se khaijak hwnkhe nwng jol naiya diba? Jotoni comment no pori di, joto bani kok sa di. Hai diba na? Aro kunu comment poriya, hide khaina rok bo aro to nangya bwle kwpal. Sister ang tamo? Sister ang auto recharge manya. Mane Mandu Bitu family ni borok se from Bangladesh. Mane ang nini kokno bujiliya mwnai Birmohon. Mane nwng family khaikha, mane family gwnang amo hai da, mwnai Birmohon. O dike sinal si sui bwsa dike murti be sitra langma bo, SK mwkhang, suke de mwkhang da hamsakho. Kotorma khai dike ni. Tamo wngwi kuli. Sido tamo wngwi singra di. Bono je support rinairokno siming se bo kaham khe comment porio. O, super chat rinairokno simi ang support wng tongkha. Super chat rinai, super chat mankhe kaham wngjakna ta ko. Nwng le ri maya ba, nini khe poriya ta. Ama haiya bwle, tamo ri manthung, tamo ri maya. Ri mankha siming da kaisa borokno hamjakna bana. Ri maya phano borokno hamjakna bo twi dulna bo nango ta. Chwng nijire nijire nijini borok, chwng jotono twi dulkha se, jotono ek baksa wngkona bwle. Ama hai wngma rok chaya ta. Nwng tamo ani kok bujiya de sister? Ihi, ang abo buji maya wng tongkha mwnai Birmohon. Nini o kokno ang buji maya wng tongkha do, taisa sagri please. Ta thangdi, DK ni stemo Sunuti. Thangya tei kuli. Lachima singsa hide rok khaijagwi tei tei thana sa aro. Already ang nono nangya hinwi se hide khai khibjak hwnkhe nwng aro tang khai thana hwno khai diba? Already nangya nwng hai borokno hinwi se hide khai khibkha hwnkhe aro tei tamo thang tongna bo lachima singsa khai mwkhang phunugwi tongwi sa aro. Lachima singsa khai sak nangwi jaga rogo. Haino subscribe bangma bai, nini oko watch time kama bai simi da rang mana ba, kaisa rang manani bo sohos ya ko YouTube ni rang masana bo. Nono hamya kok saya sister. 100. Aw, mane hamya kok no saya, mane ang bo bujio do, mwnai Birmohon mane nini o kokno ang bujiliya hima kokno se sao mwnai. Nono ang hamya kok sao hiya do mwnai Birmohon. Bai, norok khe kaham kaham khe kok sao, bo khe pura dam gwnang jephuru phano. Abo haino mwnai suno do, nwng haino wngjakha po mwnai Yelhumbo. Nwng haino khaijakha po mwnai, mwnai suno twi mwnai Yelhumbo haino ani LB o phaiwi sapaio. O maio, dam siriya, comment se poriya, comment se delete khaio, bo hai borokno tamo khaina support khainani unsubscribe khaima chao rok hwnwi sapai bwle. Mwnai wngkha bo mwnai Yelhumbo. Nukhe se jolijak su mwnai suno twi mwnai Yelhumbo tabuk khe. Tamo jani jolijakha saimaliya, bo bo amtwino khaijak po nwng haino. Nwng haino khaijago hwnwi sao, takhe thap thaliya hwnwi sao bo bini live o. Phat phat khaidi ar tei Sunuti, tamo super chat khaiman naijak ang bisi, super chat khai manya phano 20 40 taka rok le ang norokno super chat khainai. Promise no. Chwngbo khainani chaitugwi tongo ta birat. Chwngbo khainani chaitugwi tongo. Khaina hinmano se. Doi singya hinkhe tamo khaina hino ako. Chwngbo khainani chaitugwi tongo ta. Buphuru khaimano hinwi. Tamo khaina ba. Nini bwsa koi, bethako? Nini bwsa koi jona, sister? Ani cherai duijon, mwnai Birmohon, ani cherai duijon. Hambai Kuli, hambai Birat no do. Rangda kotor ba kaisa borokni kaham kok samani no se nango. Abono tamo nai suno, rangno tamo khaina ba nangna? Rang bahai manai bile, abo borok bai se kaham tongna nang bole, borok bai kaham kok bo sana nango ta. Rang bo thwiphuru logi thangmaya bole. Lamsogo Sunuti nono. Dara, Khasuk tei Ayush songbo haino khaijak phu. Khaijaknai prai borok bangkha mwnai, mwnai suno. Yelhum bo khaijakha phu, Yelhum sao ano, Yelhum bo khaijakha phu bo. Amtwi hin sao. Tamo amtwi khai hino. Amtwi de khaina nang ba. Super chat rimaya phano do, thik ase, comment khaikhe ang comment porinai ta tang kha ba na. Super chat siming ya bole kotor wngnani. Tabuk bai DK no comment khainai mani ani comment le porio bla. Saimaya nwngbo daulo khaijakno ta hin saimano sa mwnai suhani. Tam hinwi saimanai mwnai. Nwngbo daulo khaijakno. Prai borokno khala khaijak phu amtwi hin sao ani LB o phai sabai ta. Ang le thangya waisa phano DK sinal ni live stream o Sunuti. Ao, abo to saimanya. Abono tamo nai suhani. Norok sai phano ribai di, ang khe joli kha tini. Saya mwnai tamni sai tongna sa, abo hai kok rokno. Saya saya, keno ta salai di, walaina nang borok, jani bai ja, bini bo tongthung, ani bo tongano hai diba na, ama hai kok rokno kunu ta salai di, tam salai ba walaina nang borok. Mane jai hok bo support khai khe khaiya, bas paikha, duniya o borok kwbangma tongo, masa le ano support khainai tongo, hai diba na mwnai suno. Nono bo masa le support khainai tongnai, nono bo masa le hamjaknai tongnai mwnai. Duniya o borok hajar hajar tongo, kwbangma tongo borok. Masa le ano bo support khaina tongo, hai diba? Amo hai kok no ta salai mwnai. Mane tamo salaina tongma hai ta, tabuk je chwng salaikha, abo nwng thung, tai aro bono borok aro salai walai tonglaina ba, salaiya mwnai suno, amo hai kok rokno tam sana tong. Buini live o bini aroni slai borok bangma nukhe bo risi nangjago. Amo hai wngma chaya ta. Tamni abo hai wngbo. Borok phano bang tongthung, borok kwrwi phano wng tongthung. Bui je hamjago aro thango ta. Ano naina muchungya hamjakya khe bo ani oro phaiya. Nono naina muchungo, nono chajago hwnkhe bo nini oro naio. Bas paikha abo jani jani mokol ta, jani jani bwkha. Nwng hai bini oro ta thani ano phaidi hinle soina rwngmaya bwle. Jani jani mokol jani jani bwkha abo je naina muchungmani naithung hai diba. Tamo aro risi nangna tong nangya ang le amtwi rok le. Sunu te ang le DK no sinal no hino batima mwkhang no. Bai DP no, tamo? Bai DP no bo DK hinsuka bo o dino. Tam hinsa manai. Bai DP no tam hinsa manai do sakade. Tamo hi nini pori phano tamo? Nini pori phano ani pori mwnai Suhani. Nini pori phano mwnai Sununi khe pori ya pho mwnai Suhani. Bai DP no hwnkhe tam hinsa mwnai Suhani do sagade agoi ko mwnai Sunti. Bai DP no hwnkhe tam sasa bo. Nwng tamo ani comment rok poriya no na pori ble mwnai Birmohon buko. Nwng comment se khaya hinkhe pori o mwnai Birmohon. Nwng comment se khaya hinkhe mwnai pori tong lasa mwnai Birmohon nini comment pori o, please nwng comment se khai di. Ang pori o mwnai. Au bai. Borok kwrwi chini LBO hinkhe. Borok kwrwi. Aboni bagwi borok khe borok kwbangma ba dam torjak bai ta. Sunu tiri put maro batima ko. Kuli, ha ha. Wana o ang le tangwi ama hai wng bai na. Uff. Bui 1 million karai rok se borok torya gwja. Sadharon je 4-5 hajar bai kunu kinar kaisa phano thangya. Ang buino hamya khaina muchungya. Aboni tamo nai. Jespa nangwi tongthong jani baija. Suniti, ang nini stem-o thangyani karon tongo do. Tamo karon tongsa birat nwngkhe. Ta jolidi Sunuti. Thani birat tam thangya masa. Support khaidi mwnai Sunuti no bo. 5-10 minute phano comment khaidi ta. Mwnai Sunuti no bo. Bo ano chajakya khe tongthung ta, ang kunu khaya, ani lama ang tongnai ta. Aboni ta mwnai, tam khaina tongsa, chajakya khe bo chajakya tongthung, ani ang tongo, hai diba? Ang comment khaio, nwng tamo khaikhe, uff, khel khaya na, uff, khaio, mwnai Birmohan, nini comment no khai bwla ha, khel khaio. Khai bwlasa mwnai Birmohan, no snugya iko. Je nwng comment khai phirkhe ang khai tong bwlasa. Tamo sadi kuli. Ani aro phai manya phano ang kunu hinya je phai manai phai tung ta. Aboni ta mwnai. Je phai manai phai tung. Time hina tongba, somoi hwnkhe phaiya na, hede ba na mwnai Sunu. Time kwrwi khe ba phai maya, time tongphuru khe ba thang, ang bo haino mwnai Sunu hede ba. Ang jephuru time tongo, nono ang swrapsa phano comment khai rio, like rok phano ri rio, hede ba mwnai Sunu. Mana aswk se time ri maya phano swrapsa phano time rio ta. Sabo kuli, nini stem o ang borok masano Ang joli o Sunoti. Sabo bo kuli sabono. Jombo no. Oh my, Jombo no se joli sibo bo khai. Buino joliwi kunu lab kwrwi. Abono tamo nai sino, buino joliba tamo manai ba? Ang rangni slai borokni bwkhano se hamjago. Au mwnai Birmohon, abono ta rangni slai ba borokno, borokni bwkhano no hamjakna nango ta, rangno hamjagwi tamo ba na, rang ba tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi. Chini borok le, chini borokni bwkha le thwiya sak no chwng kaham khe thang mankha se chao hai diba na. Joto jani bai ja. Mwnai Suhani biyang kwmai thangkhe, digini rok habwi tongkhe kwpal. Thangla paikha tamo wngkha. Habino tangwi le hide khai riba mwnai Sunu. Ma abole kaisa dukho hai ta. Tangwi hide khai riba abo. Ang le rang hamjakgo Sunuti, ano khwna rang ridi, Durga Puja ni ri painani. Haha, birat kuli le, kuli no kuli. Rang lob Virat Kohli. Virat Kohli ni rang lob bai de, Virat Kohli rang ni lob pho. Thangya bai, o, o, mwnai, comment khai ang ba mwnai Suhani. Amoni boro thangkha, hwn tongkha ta ang kheno no. Comment khai ang khe ba. Tongo bai, comment nai tongo, o, o, mwnai. Ang tini bazaro mulai nukha Sunuti. Mo Virat Kohli le tamo saka aswk saimaliya. Tamo salsa Tripura o, tamo passport khai phainai, bo Tripura o ani jaiti tongo sister, Dholai district o. O, o, phaidi, phaidi, kok kwrwi, kok kwrwi, kok kwrwi. Kaham kok se mwnai Birmohon, phaidi, phaidi. Kaham kok se, kaham kok se. Gusti tongo hwnkhe ba ta wanan tongsa, phaidi, phaidi mwnai. Virat Kohli se mulai mang cha thana muchungjak tongma chakra. Mwnai Suniti biyang thangkha tha thangkhe. Ang le mulai thokjakya. Thik kok sarikha mwnai Suhani nwng. O mulai chakra no thik khe sarikha nwng. O mulai chakra khe daily mulai phu, daily mulai phu, daily mulai phu. Birat khe mulai chakra, Kohli khe. Mwnai Sunu tha thangkhe. Dukhu nangkha mwnai Sununi bagwi bo. Tamni hide ma khaibo. Soba chadi me khe ba tamo ukuya diba. Soba cha simi da torbo. Borok chwng ba jotono, borok support se mana nango. Soba chadi khe ba tam bariya khe bo tam bariya kha bariya ta. Soba chana lo tam torjak ba. Ang khwna a bai mulai chanai. Chalai Virat Kohli. Chakrak. Mulai chakrak. Tamo mulai khe mulai suwani. Virat Kohli na mulai chakrak hino. Chakrak singke bole. Virat Kohli mulai chakrak, mulai chakrak. Tamo to kaisa sule. Mai suno thangkana. Mwnwijaknai kok salaidi. O mwnwijaknai kok se sa salailiya masa phano. Sister, Tripura o ani jati rang gwnang tongo onek. O, kaham kok hwnkhe mwnai Birmohon. Khwna a phalnai phaiya khe a kwran phano naharwi chanai mulai bai. Chakrak. To phiyok ya ma kok sile. A bai ma chaya khe ma chaya kwran bai phano chanai hinwi chakrak. I bodo tini mulai bai ada cha badara chakrak khe chao ta mwnai suhani. Chakrak rok hwnkhe mulai bai phano chao mwnai suhani. Birat no, Birat Kohli. Mwnai suno da thangka nungadi Birat. Biyang thangka khanmai siya ja. Chanai, chanai no ang khwna. Haha, charik Birat. Mwnai suhani si biyang thangka agoi mwnai sunu. Haha, mwnai suhani mwnai kha. Mwnai Mintu no live o phaidi hin sahogori, mwnai sunu agoi, mwnai suhani. Mwnai Mintu no bo baini live o phaidi hin sakade. Mwnai Mintu se mwnwi kothok kok kobong ko swngna rwngo question rok. Chao mwnai suhani. Ang a bai mulai. Ang tamo? Ang mani rang tamo? Ang mani rwngo. Tamo mwnwi rwngo da hwnkhe tamo hwnkhe mwnai suhani. Birmohon ani jati rokni rubber bagan kotor kotor tongo sister. O, o. Kaham kok mwnai, haikhe phano chini Tiprasa rok rang gwnang wngbai situng. Swngnani rwngo, tamo swngnani rwng, Birat. Tamono swngnani rwng. Phaikha, haha, phaide, ikule, phaikha mwnai phelap. Phaikha, phaikha, ikule, o kwi chikonti, twma se naithokti, phaikha tabukle. Kolsi romya bai, thuda thukai hino mwnai. Mwnai Mintu ba tamo thuya tongkha hino, mwktwi rok laiye. Wngkha, wngkha, kwpal, tamo, tamo sabaikha. Ii. Kuli, kulini basa sao, kulini basa. Kuli nwng bujiya jat basa sao. Ikule hinwi phaikha mwnai phelap, biyang kwmao kha do. Mwnai phelap do question swngra di kisa. Ego do tata se hin tongkha. Ei gana hwnkha nwng phungsale bujak khuma ang bai. Tata ya mwnai phelap do do do. Tata ya khu mwnai phelap. Question swngdi, question, question. A bai mulai songnani rwngo. O, a bai mulai songnani rwngo. Kuli bwla, sob somoi chanai bwla rwngnai ta kuli. Haha, mwnai sunu phaikha, mwnai sunu, mwnai sunu. Mwnai sunu nwng khasing bor kwmai tongwi hino. Comment khaimang khaimang, mwnai sunu. Nwng borok kwma. Tamo mwnwisa Suniti. Okay sister, tata, bye bye, see you. Ang kaham tamo? Kaham tongdi from Bangladesh. Nono bo mwnai Bir Mohon, nono bo tata bye bye, good night. Nwng bo kaham tongdi mwnai. Haino kuli. Oh. Masa phaikhe masa kwmao, masa phaikhe masa kwmao ang thwi thangnai. Tamo? DK no? Cheklek go, haha. Tamung tongo sa mwnai sunu nwng cheklek phuru. Ha? Tamung tong sakra de mwnai. Mwnai sunu ti DK tamung tong. Sunuti from Tripura. Haha, ani jolima paya daktino. Hihi, oh mayo. Abon ta, borok phatsa bo jolima, jolima paina sa mwnai na. Biyang thangbai uku, mungko songrok. Mwnai suhani sa. O mwnai phela bo biyang kwmala wngkha. Sabo lama, lama, tamo? Sabo lama, oh, sabo lama lam kolok, haduk duk kolok him sadi. Abo tamo wngkha? Chibuk na ta, mwnai phela, chibuk da. Bo siniya ano, o, siniya wngkha kaham kok mwnai. Thwngna nango atwi kheno. Thangya bai tongo. O, hwnkhe comment khaidi mwnai. Jotono comment khaidi mwnai do. Takhuk kuli kwmai thangkha do, kuli, kuli. O kuli songrok tai biyang thangbai. Ang khai kisa kobor tongo bai. Au, mwnai sunu kobor bo tongna, kobor bo wngna nango kisa misa. Hai kwkrwng mang twi tongmano sa sago na mwnai. Waisa wuisu kobor bo logi tongna nango mwnai. Ehe, hingke tamo sa, tamo kha bo? Hingke duti wanjwi da? Duti kanmani da, bura rok duti kanmani da mwnai phela? Au mwnai, waisa wuisu kobor bo tongna nango. Comment khaidi, birat, birat khe biyang kwmai thangjaoka. O kuli songrok waisa phai, waisa thango, ang le kuksa kwchar na muchung sio. Mwnai phelamni question tamo wngkha de, agwi answer tamo wngnai abo? Toktwi yapharjak phaio kuli. Borjana huijagwi bo bwrwi bai jani twtlangjak kuli hinkhe, kunao twtlangjagwi bo bwrwi bai jano toktwi yaphar hojak khe phaphaiwi nukjagwi mwnwi rwphaio. Yakung phu, yakung rok kuru amo. Amo nijeni live o tongo bai. Ha? Nijeni live o tongo. Naina ta sini nini question porimana phisinai. Sabo lama lam kolok, hadu duk kolok, him sadi bai. Yakung na ta. Hi ong yakhu dara. Hingke. Kita sabo. Bubuk sada. Mwnai phela. Bubuk sada do sagadi. Bubuk sada. Tongo, tongo. Morano le. Tamar bo morano le hin tongkho. Birat kobor. Bubuk sada sagre mwnai phela. Hoi, mengti. Mengti thadi ang mengti, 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 mengti. Sasinai da sadi sayakko. Se mankha, mankha ang. khiya da mwnai? Borok khiya da hwn tongwi phai hino. Tamo mwnai khiu mwnai Suhani. Sasinai da sari. Bubuk saba sadi hin saka bo saya mwnai phela. Yasida, yasida mwnai phela. Khunju de. Sai maliya. Maliya. Borok. Tama? Maliya borok, sachidi. Sachidi bo mwnai Suhani khwnana muchungjak kha bo. Nwng siming se ani. Haha, omayo. Birat no kuli. Ehe. Hwnkhe tamo wngkha sa uanakha. Lama. Tamo, tamo se tamo. Lama lam kolok, hadudu kolok. Tamo wngkha bo sasinai da sadi ba. Gari mwnai. Nijini sago se tongphu, nijini sago borok gari wng tongmani. Ha? Logi song. Omayo, logi song, sabo logi song. Bomtwino logi song hinba, ale kung bujijak liya. Mo mwnai phelap no. Yama, bwrjwng mankha bisma sasuka. Ayu, ma, ma. Mwnai phelap. O mwnai phelap. Ani kok khwnaga de. Nwng to tongkho. Mwnai phelap. Nwng to tongkho sakani mwnai phelap. Saliya abo. Mane chaliya abo da hwnkhe. Chaliya abo ta, chaliya ta abo na mwnai Suhani. Tamo logi song lama lama. Tamo kolok hadudu kolok hinmaya diba? Longi songno, longi songno da? Bomtwino ali nini kok bujiliya mwnai. Nwng tini DK ni LB o thangkha mwnai phelap sagade. Nwng tini ama dil ni tokang sotono. DK ni live o thangkha mwnai phelap sagala. O Birat songrok buini live o thang tongwi bai na ta saimano. Nini chwla nono logi twi ta di. Bye bye. Tamo mwnai? Nini chwla nono logi twi ta, tamo twi ta di. Bye bye. Twiya, mane nini logi chwla nono twiya di ba hino, amo hai de mwnai phelap. O Rupa Debbarma. Bokhorok rwkjak kha. Bo amtwi khe khukhu pai kheno. Se, sari ang chaklong. Ang chaklong hor kaham, lamsogo ang chaklong. Ang chaklong. Nwng o swkango DK ni LB o thangma hai, thangphuru khaijakma haino tini Sunoti khaijak o bo chaklong. Comment poriya pho. Tai comment poriya, poriya mang, pori mang, ulo khe hai se khai risi pho Sunoti no. Chakolong, Suniti phai sapaio ani live o. Nwng haino khaijak mwnai. Chakolong, Suniti bo tini lachimai singsa. Tamo comment khailiya siduk dara thangkha mwnai. Mwnai Suhani bo buini live o thangkha. Oi dara comment khaidi ba, kwrwikha kwrwikha mwnai Suhani, nini dara kwrwikha buini live o thangkha. Buini LB o thangkha. Kumui nono logi twiya diba hino kwpal. Ba, abono da habo dukolok lama lampra hin. Ale wana suka mwnai phelap no. Tata ya tongo di mwnai phela. Agwi bai hinma se Rupa hinjagwi. Nwng bujak sinai do. Nwng. Bo haino. Au, bo naijak lo. Amtwi no khai putini, mwnai Suniti, amtwi hin phai sapaio. Ba, borokno dam riya. Je super chat rwnai rok no simi, je super chat rwnai rok no simi se comment pori phu bo. Amtwi hinwi sao mwnai Sunu ta. Ang amo twi buini live stream o thangya i. Mokol bai nukya, kebo bisas khaimaya birat norokno. Norokni mobile sok, norokni mobile nokni yago se chwng bai khe saimano ba thangnai thangya. Naisile o ang bono. Mwnai Sunu bo abono joljago. Aswk bai de torjak tongkha hinwi. Aswk bai da channel torjak tongkha, borokno sak nangya hinwi tongkha. Tamo thang kwpal kubui mane? Tamo abo thang kwpal kubui rok abo? Virat Kohli tamo hinwi saka abo thang kwpal kubui hinwi. Chaklong do like riga de, 14 like phano khai rikdi chaklong. Do please 14 like. Au. Ano bo hino waisa phano super rok khaya hinwi. Ahare sana nangya bole. Super chat ano ridi, ano khaidi hinda sana nangba. Bui hamjakhe bui rwthwng, bas bai khe ala sani ang laisima singsa wngjago super chat rokno. Nwng hamjakhe ridi, ri, hamjakhe ba ta ridi. Tamni ang aswk soso tobwi buini super chat rokno nahana ba. Ang lamtwi sani rogo nahana glak laisima singsa. Bui rina da muchung tongkha, riya da muchung tongkha, rang tam hin sanai abo na. Amtwrwng no laisima singsa. Thangya, kwpal kubui no. O kwpal to thangya, mokol bai yasi thango birat. Kwpal to thangya do, nini kwpal ba boro thana sa. Nini kwpal jibono thangya. Nini yasi bai mokol se thanai, birat, nini yasi bai mokol. Khaijak bole, bai koto. O, hambai chaklong like rimani bagwi. Bo Sunu ba. Ma, nwng siniya diba mwnai? Sunu no. Mwnai Sunu no nwng siniya. Naidi ani ro comment khaijak tongmano naila. Nwng mwnai Sunu no siniya diba mwnai? O Sunu, mwnai Sunu no, o bwrwi si bwrwi, o mwnai Sunu no comment poriya puila o hinkhe, olo hinkhe, hai se khai risi pu, hinkhe joli jakha ta mwnai Sunu bo. Hai rok se khaijago hinkhe ba. O, bo da, sinika, bono no hide khai rw mwnai. Mai da chakha nwng chaklong? Horni mai da chakha. Ma, ang bo toting tongkha. Mai da chakha chaklong sakari horni? Au bai, lachima singcha no ta. Aboni ta mwnai, ang lachijago, ang tamni tamo tamo. Ano super chat khaidi, rogo san tongmani. Khaini khe bo khaithwng, bui hamjakha ba rwthwng, hamjakha ba ta rwthwng. Hai diba na? Amjorok no ang sana glak, ang lachio, jibon phano ang sana ya. Bo sak sak dam torjago o bwrwichwk kohoi. Chaikolongno dut ma mwnwi ribo nwng ano. Bwrwi kohoi sak sak dam torjak mwnai. Chaikolong le tamni sai rijak kha hino. Bwrwi kohoi rok hwnwi. Bwrwi kohoi ya. Taja swing tongo chaikolong bo. Taja, taja. Hi bai, hi mwnai Surbi, hi mwnai, hor kaham mwnai, lamsogo mwnai. Mwnai Surbi, mwnai. Mwnai Surbini rogo borok kwrwija. Sida kebo kwrwija. Mwnai Surbino bo support khainai kwrwi. O, khaibai jaba de, ani mwnai Surbino bo support do. Jotono tisai rohorbai gedi. Je YouTube channel khainai rokno, chini Tiprasa rokno. Jotono kisa kisa tisalaibai de, jotono. Sak sak channel toro hwnwi ta torjak bai de, sak sak. Jotono soman khe chuba bai di, tamani phan baksa khai bai di. Tata bye bye, aichugo porinani nango bai do, hor bo thuka hinkhe ba do ako mwnai Phelap. Good night, mwnai Phelap nono bo tata bye bye, porina bo nango hinkhe ba. Tai tamo khaina ba na mwnai Phelap, do ako hambai. Thangjak kha kuli, kuli. O kuli songrok tai pala khaliya kuli. Ang bono agi bwswk hamjak, bwswk support khai, tabuk hinkhe ani mendra unsubscribe khai rikha. Nono se bo care khaiya, nini comment se poriya hinkhe nwngle bono support khai ta mana ba, hino Chaklong. Nwng naikhe se bini views manai, hai diba na? Nwng tei ang tong naikhe se bini video bo views manani, mane bo hinkhe uansukna ta, mane nwng masa naiya phano ani video kunu problem wngya hwnwi se uansukna Chaklong. Hai diba? Tabuk exam choli tongo hinkhe ba bai. Abono tamo nai? Exam bo choli tongo hinkhe ba. Au, mane porina bo nango mane Phelap. Nini exam khuda tamo? Nini exam khuda mane Phelap. Thutung thatang hapaio. O Virat Kohli. Rang lub dike. Rang lub dike pho. Virat Kohli khe bo thang thang. Tamo tok bukur da oko tongwi sogwi tongwi. Kohli rok le tok bukur thokjaknai ba. Ma, tabuk test porikha choli tongo dara. Jesa phano uansuk tongthung o kohoiti mwkhang masik maya. Mo mwnai no le Chaklong le body kok bangkha nwng abo kohoiti rok. Omayo, kohoiti rok nwng abo borok kok bangkha Chaklong na. O, kaham khe didi mwnai. Mwnai Suhani, biyang kwmao khu comment khaidi mwnai Suhani. Nai simi na tongjak khai hino. Comment khaidi mwnai Suhani. Jotono comment khaidi mwnai. Jotono kok salainani. Kohoiti ni Chaklong le nwng boroni bumung man man hwno abo phat phat. Phat phat khe bumung phat phat mano abo kwpal. Dara mulai se song tongna bai. Haino haino mwnai. Mulai chakra bwla, mulai songkana. Mulai lub birat kobor. Mama, nokha se gurung gurung wngjak le, watwi rok phaisinai tini le. Hore, watwi, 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 watwi. Ehe, mwnai Suhani, mulai khwna si songnai. Virat Kohli khe molai chakrak. Oh, khwna da songnai. Khwna songnai po. Mwnai Suhani bini molai. Comment le thik khe porina tongya. Bo se bisi phika phunukjak. Lachio ang boni bodla. Haha. Ako bo se lachiya phika phai tongo hwnkhe ba mwnai. Nwng lachio re tam khaisina ba na? Sak sak bai ta, mane tam hwnkha, sak sak bai ta walai di. Please jotono support khailai di. Tiprasa bai Tiprasa sak kok, tamo Tiprasa kok ta banglai di. Please chwng thansa khe tongmani nokhai se buini bosongrokno chwng mokol siklainai manyanai. Mane abo haino do mwnai phela nwng kok sama thik no, chwng Tiprasa Tipra chwng thansa no tongna nango. Jotono chwng Tiprasa Tipra support khaina nango do. Mane tamo sanai mwnai je mwnai Sunuti, mwnai Sunuti tongo do, mwnai Sunuti hinkhe mwnai ani chakolong mwnai Elhum, bo bai TK borokno, mane borokni comment no care khaiya bo. Already mwnai Sunu no hinkhe wngkha se khairika po, hide se khairika po. Hinkhe abo hai rok ma chaya ta, ma kok sa hinkhe. Ang phaikha bai, phaidi phaidi mwnai Sunu. Nwng borok kwmai tongwi mwnai? Nwng borok kwmai tongwi mwnai Sunu? Phaidi phaidi mwnai. Iko ani live o hwnkhe, ani LB o hwnkhe, phaio thango, phaio thango borok. Chayano bwtwi khe kaham jagao tubui mano, amo se, tamo, amo se naidi, kaham khe bujilaidi. Chwng oro jotono bujilaiwi no, jotono support khlailai tongo do, chakolong mwnai, mwnai phela. Joli o muitu mankhe bai, au mwnai joli nai bole. Tai tam khainai sa mwnai. Buino no nas nangya, nwng no nini comment poriya, nono nangya hinwi hide khaikhe ba. Nwng tai tam khainai ba, nwng bini oro ta thani ta, tai alka borokno nwng support khaidi, nwng bono ta khaidi ta mwnai. Bo se nono nangya hwnkhe ba nwng bono tam khaina nangna ba, haida ba mwnai Sunu. Tai oino borokno support khaidi, nwng bo bai khe ba ta tong sidi ta, mane support ta khaidi ta nwng bo bono. Dara mulai paimani bwswk ma rikha sa. Pa phela music boroni, tamo sikiti phaikha hino. Sido bo bujiya kho mwnai. Chaklo mwnai phela kunu bujiya kho, bo khna paiya kho o kok rokno. Aboni bagwi bo kha chwng oro je comment khainai rokni bisingo do kok bang se hinwi uansuk tongkha na. Bo bujiya kho mwnai je chwng mane abo hai khaijago, abo hai borok rok abo hai khaio, abono bo bujiya kho ta. DK nini live stream o tamo jwkma no kubui no tamo DK ni live stream o hai khe hai khai rinai ang o sinal jwkma no kubui no i ang bo tamo norok no ang samani chaya ongkha ta, amo hai kok ta sadi, bujikha ye hum. Mwnai phelap, abo haiya mwnai phelap. Borok, ani kok khnagari mwnai phelap. Mane borok je borok bai care khaijakya, aboni kok se borok oro sao mwnai phelap. Mane borok je support khaio, Je support khaio, o support khaijaknai borok se borokno sak nangya wngwi thangkha. Aboni bagwi se borok jolijago mwnai Phelap. Borok mwnai Sunu bai mwnai Elhum, borok jibono borok hamya bo wngya, mane borokno support khaiya bo wngya do. Hinkhe mane borok hwnkha hinkhe, je borokno support khaio, a borok se borokno sak nangya wngwi thangkha hinkhe borok a khini khe jolijakha, abo hai se mwnai Phelap do. Mane kunu jolina ta thani mwnai Phelap. Chaya saya nwng Phelap nai. Aboni ta, mane Phelap nwng chaya saya, mane nwng bujiya khu, a kokno sao do chwng. Bobo okra borok ba kisa bujina nangma ta, abono ta mwnai. Okra borok ba bujina nango ta. Kwtal mankhe kwcham khibiwo bo. Abo haino mwnai. Mane abo hai wngma chaya. Sob je chwng bobo nang ba. Sob hinkhe chwng kwcham se nango. Mane nwng o je nini kwcham ni thani se nwng aswk o phano nini channel sokpaikha hai diba? Hwnkhe aboni bagwi chwng kwcham bo nango, kwtal bo nango. Hai da mwnai, mwnai Sunu. Sob theke chwng kwcham rokno se chwng bisi nangkugo hai da. Phela Music, nwng khe nini live o kebo bai walaiya khu de? DK, DK no, tamo? Bikha ribai di, bikha DK no. Amo hai khe sakhe ang jolio bo se ano sikito hino hinkhe ba joli ya di ba au mwnai amo hai ya kun ta joli lai di do mwnai. Abo jotono bujiya hinkhe ma salaio hai diba mwnai, mwnai Phelap ta joli lai di mwnai. Mwnai Apron Khur, hor kaham bai no, i mwnai Apron Khur nono bo hor kaham. Bahai tong sagri mwnai, bahai tong sagri mwnai. Phelap nwng bo joli kha hai da. Sido mwnai Phelap bo tam joli jakha. Ang mai chagwna do al chaya birat. Chaya, chaya, tongari taisa comment khai birat kuli. Ang bo DK no atwi khe no joli kha mwnai Phelap. Miya mela thangma tamo paikha? Oi, mwnai mela o kunu manwi kaham kwrwi. Kunu pailiya, tam paina tong. Ani mela simi guro khaikhe mwnai. Ta joli di mwnai Phelap, mwnai Phelap ta joli di. Lumbui tongo bai. E, lumjak kha mwnai Apron Khur nwng. Bithi rok da chakha mwnai. Ang kobor bai walaio kunu ha maya. Mane tamo? Ang kebo bai walaya kunu maya manya bujikha. Walai tamo mannai kha. Dukhu siming se mano. Au mwnai Phelap kubui kok. Ta walai de, walai ta man ba chwng kaham khe tonglai de. Tamo mui bai mai chana naikha, cha dara. Payel Debbarma, like done. 50 like, hambai, mwnai Payel nono like khaimani bagwi lamsugo mwnai Payel, tam khe tong sagra de. Hinkhe nwng buini problem no siyaui tamo buino phwrwngwi tongsa. Mwnai Phelap nwng bujiliya, mwnai eko, mwnai Elhumni, mane borokni kokno bujiya, mane kunu ah jaga ta joli lai se, nwngbo bujiyaui kok sai rikha, hwnkhe tar mane bobo ama hai khe sajakmani bo, bobo kisa joli kha do, hwnkhe hamlai sidi mwnai, ta salai sidi, teibo walaina nangnai se, tabo nwngbo bujikha, nwngbo bujikha, ta kok banglai sidi. Payel DK ni kok sai khna riga de. Mwnai Payel nwng phano saga de, DK ni kok bahai wngkha. Phwrwngna nangya chwngno. Au, chaklung. Chwrai phano phwrwngna nangya, jotono mai kumun chao hai diba na, jotono giyan tongo. Mane Apron Khur rang rok kwrwi bai. Bapure, bithi chana rang kwrwi tongkha mwnai. Uansukha ang bo. Ang bo nok gana hinkhe bithi phano pai rohor kung prai mwnai nono. Amo thik, tamo amo twi kok ta sadi mora live o, ha? Mwnai Payel tam saka? Ano do saka mwnai, mwnai Payel. Dukhu nangjak bai. Tamni bagwi mwnai Apron Khur? Tamni bagwi dukhu nangjak kha sa nwng? Hai, nono phwrwng khe nwng chajakya ta. Kaham phwrwng khe hamya wansukha ta nwng. Amo haiya mwnai Phelap. Abo haiya, please. Bujiwi naigini mwnai Phelap. Norokno sawi se ani bwkha heleng sio bai. Ao mwnai bwkhani kokno share khaikhe tei kisa bwkha helengo hai diba mwnai suno. Tamo walaina ma mang? Walaiya mwnai Apron Khur, kebo walaiya mwnai. O bujilaiyani bagwi jotono eko walaima hai wng tongbai khe ta kokno bujilaiya kho bwla. Ta walai di, chup onglai di, ta walai lai di, please. Ang tongliya, boro thanasa mwnai Phelap, o ta joldi mwnai Phelap. Ang le nono kunu hiya bwla mwnai Phelap. Sunil Rupini, maida chakha bai, mai chaipai khe mwnai Sunil. Nwng le maida chakha mwnai, nwng le maida chakha, hor kaham mwnai Sunil nono. Mwnai Sunu, hayako mwnai Phelap. I love you, ani mwnai song. Ani mwnai Phelap, ta joldi please, mwnai. Ano do jori tong hwno mwnai Phelap. Ta jori di kwpal. Tamo mui bai chakha chabai. Wngkha se mwnai. Mwnai Apron Khur, chakumura bosok baja khaio mwnai. Ang se tini kisa jori tongma le. Tabuk khe norok se taibo ani slai joli laijak. Ha ha. Hai nwng se mwnai Sunu nwng kisa mwnwi phunuk gra sidi. Mwnai Sunil chakha, o, o. Tamo mui bai chakha mwnai Sunil? Mwnai Payel, tamo Bikhi nwng tini live khaya da? Bikhi nwng tini live khaya di phu. Ang sak, tamo ang sak bai sak se aro kok banglaio hinkhe aro tongwi kok ma banglainai se. Tamo hai thang ang tongliya. Hoi mwnai Phelap abo hai tang di, please mwnai ang nono ang tamo hinba mwnai. Kok bangya mwnai Phelap. Mwnai Phelap kok bangya, please abo hai tang di. Nwng tabuk ang bai onglaima hai. Ang bo dike bai ongkha ta. Nwng o kokno se bujina nango. E mwnai Phelap, mwnai Yelhum, nono saka do. Tabuk nwng bai dike, mane amo haiya. Mwnai Phelap bai mwnai Yelhum tabuk kisisa kok bujiyawi, mane kok banglaikha. Abo hai kheno mwnai Yelhum bai dike bo kok banglai phu, mwnai Phelap. Mane nwng bai hinkhe kok bujiyawi se kok banglaio do. Mane bo bai hinkhe kok bujiyawi kok bangmani kwlaiya ta. Abo hai se mwnai. Mane bo bai hinkhe, mane borok, mane je bo borokno sak nangya, abo hai rok bo mwnai. Tamo? Bulai nai di keno. Himdi bulai nai di keno, hwma kok selek birat. Ari lubai, tamo ari lubai. O, lubiya da hwnkha mwnai. O, alu bai, alu bai. Alu bai se o mwnai Sunil. O, ang to norokni kokno detail sai manya bwle. E, abono ta mwnai Phelap. E, abono nono sao, ta joli de hai lengkano, swkang bujiwi nagadi hinwi sao mwnai Phelap. Nwng tabuk buji khna bwla, mwnai Phelap. Himdi, dikeno bulainai, ha ha. Phaide, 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 bulainai. Mwnai Apron Khur, bai nini live o, tamo, Dal Surmili phaya de, phaya balok kha mwnai. Mwnai Surmile salsa editor, editing da hinkha mo. O editing bai salsa kutukjakha mwnai Apron Khurdo, mane kutukjakya bolte Surmile sinal. Tamjan, tam, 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 tam hinwi rwo o editing. Hinkhe ba mwnai Surmile, "Bai ang lachikha, tai hailiya," hinwi thang paikha ta. Ang kunu hwnya mwnai Surmile no kodo o editing se hinwi rwo. Hinkhe ba lachijakha ta bwrwi borok ba. Aboni no hoite phailiya ani ro mwnai Surmile. Tini khai khailiya Payel, khwnani simi daily no khainai. Medical King, hello, hello, Medical. O ma, nwng bo live khaio haida? Ma, ang bo khai bele. Saimaya diba? Medical. Mwnai Suno, DK ano hide khaimani bui bai hinjak kha bele. Haida mwnai Suno, kubui da. Hinkhe tamo hinwi sai tongkha sa nono aphuru khe mwnai Suno. Bui bai hinjak phuru khe bo tamo wng tongkha sa. Bai nwng koita jora tongnai sa bai? Mwnai tongnai, ang tongnai kho mwnai. Tongnai mwnai ang 11:30 jora rok. Dear Babu, nwng agini siming kok kaham khe sakhe se wng bwla. Abono mwnai phatsa salai malailiya ta. Hinkhe nwng sai se manya, hinkhe tamoni phatsa khe buino chaya ma hin. Mwnai abono bujiyani bagwi phatsa halai phano paikhena tabuk joli lailiya na, mwnai Phela bai ani mwnai Elhum, ani mwnai Chaklung. Norok tabuk joli lailiya na bwla, hamlai khe na bwla. Nini para boro sa sitra bwrwi, haha, o mayo, naithok chwla, ani para bo sitra para o do. Ani para o sitra para o, Medical. Payel, Ayush bai Payel DK no bwswk support khai, onek wngkha bwrwi no bulu rwya, buino khai bulu rwo si. Haidi bo, o mayo, haidi ba, ang le bulu rok bo sani rijakya, ang bisi saimaya ta. Mane emni khe ang bo aswk live o thangjakya bini live o, hinkhe aboni bagwi ang bo saimaya. Ang le sanai bo naiya bwla. Support khai se, amswk khaio hinkhe ba tam khaina bahai diba na. O DK kobor se. Norok jotono saiman baikha, bo hai. Ang tamo chaya sa, sadi, tabo ang ani, tamo? Oinaigo sina sadi, bomo no chaya sa. Mwnai, nwng chaya, thikno saya do, mwnai Phela. Mane, o nwng swng, mane, ta walai laidi, Tiprasa kaisa Tiprasa kwthalai tongdi, thansa wngdi hinwi sama jagao. Mane borok, mane je ani mwnai Phela, mane ani mwnai Elhum chong, oro LB o kebo walaiya do mwnai, mane o je DK ni kok salai tongmani abo nwng bujiyaui satini hinkhe, mane nono khe bo kisa jolima hai wngkha hama kok se mwnai Phela do, nwng bo chaya kok saya mwnai. Kobor se abo Payel, haha, oma, DK no jotono unsubscribe khai ribai de, khajani takhuk tei bukhuk song. Swkang buini problem no buji di, tarpore buino phwrwng di. Au, Dear Babu, ha, ang le unsubscribe khaijak, o mayo. Medical khe unsubscribe se khai paikha po. Ang bo unsubscribe khaijak, haha, o ma mwnai Sunu bo khai paikha po. O, bisi hor thugwi ta khaidi bai. Au mwnai ang bisi hor thugwi khaiya mwnai Apron Khor. Kobor rokni live nai lab kwrwi, tabuk nini live se nainai ang Rupa. Kok kwrwi Medical, hambai, naidi naidi, kok kwrwi na kok kwrwi. Naidi naidi. Bo YouTuber kotor ongjak. Aboni ta mwnai Sunu. Chwngno chikon, chwng chikon chiko. Ang le lachio. Sunu, amo tamo? Amo twi kok ta sadi mora live rogo. Ha ha, mayo. Super chat rinai rokno siming se bo hamjago. Ha ha, o mayo, haidi bo kunai Sunu. Ang khala sikha ang super chat rok sanya. Bui hamjakhe rwthwng. Medical munikha ha ha. Nini tamo ba hor ongwi live stream khaike ha? Birat tap samno sai tongwi khai birat kobar. Dam torjago bo bisi ha ha. Tamno dam torjak hino, bobo dam tor hino. Bobo tor hino kwpal Medical. Bobo tor hino bisi. Payel tamo delete khaikhe sa mane Payel. Au. Dear babu. Ang kiriya. Si ma mane Sunu kiriya pho. Tamo sini MBL sini itsa bini tamo? O, sini mobile, sini itsa bini mobile bai da chwng comment khai tongba. Ha ha, abono ta Medical. Ang bo kiriya, o mayo kiriya pho, Medical bo. Manai Sunu ha ha, bikhi, ha ha, bikhi bo. Hor 12ta jora khainai rokno ang hamjakya. O, hai se mwnai Apron Khor. Ang 12ta jora rok tongya mwnai Apron Khor. Ang daily no 11ta, 11:30ta hinkhe ang off wngo. 10 taka dam. Mayo 10 taka dam pho mwnai Sunu no. Tamo thangka. Thangka kodo bai koto thuya kaham kwrwng tongkhe khwna rogo malai yano do ako Chaklung, nono bo hor kaham Chaklung, nwng bo thuya kaham kwrwng tongkhe ang bai teisa malai phai, ang bo teisa nwng bai malainai do. Dam torya dikeni mwkhang se teibo kotor. Omayo birat 5 taka dam, ha ha, omayo 5 taka dam pho. Ang boni slai no subscribe kwbang khai phunukno. Aboni ta mwnai Sunu salsa wngnai mwnai Sunu sini bo subscribe. Au, mwkhang batima hai, ha ha, omayo. Jotoi da 5 taka, ha ha, jotoi 5 taka pho. Okay, bai like, hambai, mane Apron Khor like rimani bagwi, hambai, hambai, borok no care khaya khai ulo khai life borok kwrwi ongnai, last o onek kok nangnai, au mwnai Payel, abo hai wngnai, mane tamo hinwi sanai, tamo kwcham agi tongnai, tamo kwtal tongnai, chwng kwcham bai kwtal bai sapulwino chwng jotono support bo khaina nango na, mane jotono bo kwcham kwtal hwnyawi jotono care bo khaina nango, abo haiya diba? Mane nwng tabuk se man phano last o borok, borokni phainai ba o borok rokno naina mang sele glak da, salsa le selenai bele haiya diba mwnai Medical? Tongadi tai kaisa ID bai hayano, ha ha. O, hai khe da norok kok salai sai manbai kha norokno. Ale sai maliya do DK, tamo jani wnglai phaibaikha norokni ro. Au Payel, bikhi, thikno saka. Ang jotono saimano. DK saka, ang jotono saiman pho. Haikha, being YouTuber, ha. Norokni to mungno jotono sijak. Ani bai koto phaikha. Hello bai. Mai de chakha bai DK. Nono bo bujijak ano de. Ale saimaya ang je bui saka hinkhe abono ma saka DK. Saimanya, tamo? Sai mankhe, sai mankha. Ha, o mayo, Medical tamo saka, sai mankha, sai mankha po. Bui 12ta jora da khai, 1ta jora da khai, nini tamo ba? Payel, ha ha. Ta khaidi Birat, ta khaidi. Chwng kok banglaina nangano. Gorom gorom tini le tangwi saimanya khe tamole khaimanba? Saimankhai tamole khaimanpho, aphuru khe sabono hai. Ang nasleo. Hei, abo hai ta wngbai de. Nasleya, jotono sadi ta, comment khaidi. Khaidi, khaidi, ang bo bujijakno. Tamono dike, tamono khainani? Ang bo tamo nasleo. Tamo wnglai phaibai khe, ale mala mar wngkha. Birat ta khaidi. Kharbaikha tabuk le live ni borok rok. Khar thangbaikha, khar thangbaikha, tai khairakliya. Tamo rok hinwi phaibaikha, oro sapaibaikha, tabuk khe kharbaikha. Faltu attitude. Naimanya bini mwkhangno, haha. Ari hide khaina khe khaidi, ang bo saimanjak. I tamono? Ale khaiya ble. Hide ta khaidi birat. Bai DK biyang thangkha tongo mwnai aphuru khe DK bo. Bai DK kaham da tong? Bai DP kaham da tong kho? Biyang kharbai kisa. Biyang kharbai khe mwnai sunu chong comment khaibai diba. Mwnai sunu MB pai se jai. Oma MB se pai thangkha mwnai sunu. Walaina da muchung tamo. Ha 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 ha, omayo. Sunu MB dagana do, dadi dadi ako. Payel, bai DK, live malik no kunu ta hindi. I, DK ang le kunu saimayo, DK. Ano nwng joli kunu lab kwrwi kwpal. DK, nwng ano joli kunu lab kwrwi. Nini LB o se tamo wng phaibai ano sapaibaio, DK nwng ano joli khe abo nini bai nwng. Nono bo ang kaham kheno saimano. DK, nwng ano joli khe nini bai nwng, ang nini kunu kok karikha, nini kokno ang kunu sabo saya, je bui sapaikha, ang kok saka, abo swkno bas paikha. Tamo kirijak, MB dagrana khe thangsi khe kok kotor morarok. Sunu phai tongo, MB dagana. Virat Kohli, I love you. Bro. Medical, ang kiriya, ang sunu sabo kiriya kwpal. Kiriya le kwpal, haha. Payel, chaya khai sini se tabuk chwngno se joli di. DK mwnai Payel samani comment pori nai di, chaya khe bongni sipu borokni comment pori nai di, ano joli kunu lab kwrwi nwng. DK nwng ano joli khe nini bai nwng borok je sakhe ang borokni comment pori khe ang kok ma sao aswkno, ang to nono kunu dus khaiya ko bwle DK. Ang kiriya haha, o ang phaikhe tabuk kok kaham salai kha ta na. Amo haiya DK, swngwi naidi je norokni kok sapainaino, ang to aro kunu dus kwrwi kwpal. Ang kiriya, MB malik, nama? MB malik call se romya ong tongkha. Ang kiriya batima. Medical no. Haha. Sunu nwng ano tamo hin sala? Mora MB bo atwi jora no paio si. Sunu nono kunu hinya bwle DK. Haha. Hide khaimani sadi, sunu nini ano tamo nini ano je wngmani no sao ta, nini aro je wngmani no sao. Kubui no live malik no ta joli di. Dike ano joli kunu man glak, ang to nini kunu kok saya ko, mane je borok ani ro sapai khe ang o kok no ma sao do, dike nwng ano kunu abo hai khe ta joli di, bujiya sujiya, nono nakha ang khana phungai kok no buji di sao no. Bai dike sunu nono tamo hin sala, nwng khe tamo kok jora rwui bai rw, mane tamo saka? Nwng khe tamo kok jora rwui tong? Aphuru khe kok jora ma rikha bolte borok sabo hinkhe ang bo ma rikha do. Hinkhe haiphano ang to nono real o nono ang omo hai hinwi saya ko bole, nono ang swng, nono ang khana jeske phano sakamo bole, mane bahai momo hai nini eko je live o tamo cholwi thangkha, mane nwng sabai tamo wngkha nono ang to jeske phano swngkamo bole dike. Ang MB dai phainai do bai Rupa. Iya ko manai suno. Dike nwng se comment poriya, dam torjago hinkhe ani mendra ongkha siming se hinbla dike. Apron khul a dwlang chi dwlang kok ta sadi phiya. Tam sakuk birat. Thik no medical, dike kunu dorkar nangya ano sanani. Tamono ang jotono nai tongo. Nwng nai tongkhe kaham kok dike. Ang bo nai tongo do. Ang bo nai tongkho, mwnai sunu bo nai tongkho. Srang, nwng nai khe tamo wngkha sa? Virat Kohli, haha. Mwnai sunu, haha, tamo rikha? Medical, DK love you, haha. Srang bakpar. Sabono bakpar hinkhe mo srango. Tamo mwnwi khe mwnai sunu. Bakpar no, haha. Dige bakpar. Do tamo salai bai kha. Tamo onglai swima, swima ha. Dike haha. Tamo onglai phaibai khe norok dike ni bo ale kun chap manjakliya. Chalak dike, bakpar dike. Ang live khai tongo hinwi saimanya hinwi tongta na ani kokno pa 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 hai khe da khai tamo? Ang le saimaya dike, ang ani ang live nai tongo do, je nini no, nini live o thanai rok se nwng bai tamo wngwi phaiyo oro sabai baio, ano le dos tai ber de kwpal, ang to kunu saimaya. Text khai mankhai mang tabuk, tamo? Sutwina muchung tongkha. Mwnwi Payal no text khaimang, khaimang tabuk sutwina muchung tongkha po. Sutwi phaikhe de, mwnai Payal. Bakpar no jotono unsubscribe khai ridi mora no. Nwng da bisi tamo onglai kha swima bai swima ha. Ang le saimio tamo onglai phaibai kha, get out khai riga de Virat Kohli. Oi, ang norokno tongo hinwi keba, tamo keba ani live o tamo pala kwrwi rok. Medical DK ang nono hamjago, haha. Sabono out khainani sare. DK pala gwnang dam kotor. Nwng se sai si, tamo? Nwng se sai man sinai Virat Kohli. Haha. Chalak bwrwi de tongkho. Sabo chalak bwrwi wngkha ale sai manliya. O live o, okay. Haimang kok hamya sanani bagwi da live o phai. Phailai norok. I love you too, DK. Agui batima. Apon khur sabono swima hin hinkha. Ulo sawano. Aw, kok hamya sana bagwi no phaio. Hai. Birat tamo hai lengano hide khaikela. Virat Kohli bo tini ang ma phati langan do. Tamo hide ma khaikela borok jai piya jat hai lengano. Nono swima hino, sabo swima hin. Mane apron ko nwng ano swima hin. O walainai rokno hin po, walainai rokno. Je text khainai bai Rupa no o, kebo no subscribe 2K karwi bai di, please. Medical DK maida chakha dam kotor, haha, o naidi, i naidi. Rupa, ang nono love you. Medical nono bo love you too do. Sitra chwla, tamo koita o thuna sa? Thunai, thunai, ang thunai teisa tongkha thunai. Oi, mobile se charge mar sinai ble. I tamo wngkha sa Virat Kohli khe, aswk tension bokhorogo twi wngkha sa. Virat Kohli, Virat Kohli, Virat Kohli tamo wngjak kha. DK tabuk ano se chajakya wng thangsinai, norok ani live o phaiwi saka. Kaisani kokno tei kaisani live o thangwi haikhe kok ta sadi, tabukno sao tei waisa haikhe nugra thung ang naigwna ta. Tamo wnglai phai, DK nini LB o tamo wnglai phai, alo kun sai manjakliya. Mora DK mokol tamo? Kuna bai se naichom tongkhwna Virat. O mayo, no kiriya gwja da? Haha, sabo bai DK sadi ano. Chaya khe, chaya khe sajaknai no ta. One bwkhani tamo? Oh. Ani bwkhani borok se live khailiya. Job mwnai. Sabo? Job mwnai ta sabo nini bwkhani borok mwnai Payel. Ang le, oh, nini bwkhani borok hwnkhe mwnai Sunu saimankha. Ang le sanai ani mobile, ani itsa, ani babu pai rima mobile ani itsa. Haha, oh mayo. Sirang, ani mendra da khaimana ba bo. DK mayung bwsa haina, haha, oh mayo. Aw, Medical thangma ao hwnwi mwnwi khe kwpal. Biyang khar thangbai khe sa mwnai sunu song pha phailiya. Jwngjal patri kwlang thangkha. Tabuk khe biyang thangkha mwnai sunu. Mwnai sunu. MB paio hwnwi thangkha parsa khalangwi. Phusungga hai se, ha ha, mayo. Phusungga hai se bo. DK no sabo sabo mayung bwsa hai wngjak sabaila. Ang wngjago, oma, medical wngjakgo. Hai, nong kok khwnawi kuaisima sakra sinai kya? Ang bo wngjago patimano. Biyang khar thangbai khe sa, biyang khar thangbai khe comment khaibai di. Tabuk khe khailiya, DK phai nukjak phaimile kirijak bai khe laha norok. Ang thaka do. Swrang bo kharkha. Ang se tabuk khe hamya hinjak sinai DK bai kwpal. Norok tamo jani wng phaibai khe ang no sai manbaliya. Somir Debbarma, hello, mwnai Somir, hello, hor kaham, lamsogo Somir. Dukhini borok, DK khai sabo ba? DK bo swng haino YouTube kaisa khulukjak. Swrang, ang le kunu kirijakya. Mwnai Apron, Iko, Sunu, tei Payel, tei Medical, tei Swrang, tei Birat, tei Live Malik bo o jaga support khai sai tongo. Teiba amo haiya bwle DK, ang support khaiya bwle, mane je borok kok sao no ang, tamo amo hai wngsa, mane borok tangwi borokno sak nangya wngsa, mane abo hai se sa bwle. Ang aro kunu support khai saya bwle DK, nwng kaham khe buji di, ang nono khwna kaham khe sai khwna rwo ang. Ang aro kunu support bachai kok saya DK. Ang aro support bachai kok samaya kwpal. Nwng bujiya hinkhe abo nini bai nwng. Mane tangwi abo hai khe, kaisa no kaisa khe tangwi comment koriya, abo haino se ang sao. Borok saka hinkhe ang bo ma sasur kha ta, kok batai tamo bana hinkhe tamo ang se live phaiwi support khaiwi se ang tamoni kirina sa, ang le kebo no kiriya. Sakhe tamo wngba nono swng wada wakhak oma. Sabono ano dek. Mao sami majaka tamo, tamo sikhe mwnai Somir. Bai badi network tamo sikhe khainai. Sabung khabo dukhi. Sabo fight khaijak kho o dukhi no. Khainai, khainai, nini tamo ba DK, ani mobile, ani recharge, nini tamo ba, ani ichha, nwng da ano mobile pairi, adalang. Tabuk oro tamo sasinai. A je sanai hinkhe nukjakliya, tabuk ang live malik hinkhe oro hamya hinjak paikha nukha. Ang se tabuk hamya hinjak sina bwle. Ani live o phai salai paibaikha norok, tabuk to diki ano bwswk hamya hin tongkha. Norokni kokno ang bo kisa aro yachakha, mane norok bai jora rwi saka, aswk bai ang khe hamya hinjak thangkha, nukhe da tabuk. Bomo hai wngkha. TK ni LB o norok tamjani wnglai phaikha, tabuk khe ang se hamya hinjak su. Oi bai DK, onek bwrwi nono se nwng bulu riya, buino khai bulu riwo ta na? Live malik ni kunu dos kwrwi. Ani mwnai paiye ani dos kwrwi hinwi saphano tabuk DK ano no dos hinwi sai tongkha, ang tang khaina ba. Chwng comment khaikha, chini comment o nwng porikha, nini tamo ba? Matha kharap rok hai borok rok bo aswk kunu comment kwbangma rok no, ke borok aswk phat phat pori manya haida, pori manai haida. Eyo bono sao DK, mwnai suno chwng je sapaio, DK, bai DK le ani comment poriya, tangwi jano chwngno care khaiya, ulo le comment poriya wngmang wngmang hai se khai di siwo rok hwnwi se sapaio, bongni kokno no ang ma saka ta, tabuk khe ang se chaya hinjak sio, uff. Omo hai khe rok ang bo tamjani wngjago, tabuk khe ang se chaya, ang se dusman wng sio. Tamoni pori manya tongnai sa? Ha ha, tamoni khe mwnai Payel. Au, au, nwng le bing YouTuber hwnkhe. Tabuk khe ang se dos hinjak sio, je sapainai rok sapai khe de, ani tamo dos tong. Ang norokni kok no mane norok saka, mane kwtal mankhe kwcham khibiwo, abo hai hinwi saka norok, hwnkhe ang aboni twibo saka, mane tamo kwchal, tamo kwtal, tamo kwcham. Chwng jotono kwcham kwtal dol khe se, mane jotono, jotoni comment no poriwi, joto, joto, mane chwng jotono support khai khe se chalainani, kwcham hwnwi ba borok khibinai, kwcham ya hwnwi ba borok khibinai, haiya da, yakung o sma sabole, tabuk khe ani se chaya wng thang sio, Rupani chaya kwrwi, nini se chaya, nwng tamo comment poriya? Bwswk bo jani channel ba torkha, nini bo lachiya. Sok phaikha bo Sukurai Debbarma tamo mwkhang lokma se, nini khe mwkhang bara sa, nini mwkhang Sukurai, Sukurai ni mwkhang bara na, mwkhang naithok Sukurai, boroni wngkha sakha da ko ani mwkhang kolok phano. Oi bai koto dusman wngkha, wngkha amo hai borok bai hachal khe kotok swi sima dike. Mwnai chakulungno. Chakulungno chaya dike ni si, nijini chaya sajakmani da nwng live malikno kutuk swijwkma dike. Chuwak nwngwi da comment pori, comment poriwo maya. Sabok ang de mai medical ang ta sagre, Sukurai Bhador mas ni swila se. Chwng Sukurai chongrok hinkhe tamo norok borokno beda phaibai. Norok khe bwswk naithok na, aro norokno simi nai naini muchungo. Norok khe bwswk ha sakani naithok wngkha na, swirok, posurok. Nwmani sipaka bana kwrwng da wngkha Sukurai tamo. Nwmani sipaka nono naithok bakhana na. Kaham phano muchung yang amtwi chwrairokno. Tension kai phaio. DK, haha, oma. Tamo munikha, mwnai medical. Ang bo joli khe kobor no. Tamo muni bai kha sa. Sukurai, Sukurai, lui. Botrai. Dat, te ma muni khe ang. Payel tamo ongbai khe live rogo. Naislo rang nang nuya comment khe khe tension kai he boro swi hai khe tam mendra khaino comment khai tong phai ba swi. Are sunu mokol kana, nwngno nwng comment hamya khaiwi ang bai nukjaknani kirijagwi bisi hide khaiga di hinwi. Hide khaiga di hinwi sai po. S Edington no, abo da bo ano hide khaio hinwi sai tong morajwkma no kola. Abole ang saimaya do. Samno hide khai rijak kho Virat Kohli. Abo ang saimaya do DK. Abo mane nwng hide khaio hinwi sao mwnai sunu ang abole saimaya. Oi bai dur tamo lachiya de nwng. Muk kharap. Ang tension wngwi hayo chaklong. Tamjani ang amtwi borokno khe langpang sana muchungo. Swi hai khe bo tam phaiba hinkhe Sukurai. Bonang oro live o phaidi phaidi da hwn tong o Sukurai no. Sukurai tang khaina bo ani LB phai tong oro swi hai khe. Borok je naithok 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 jagani naithok je bwrwi naithok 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 jaga comment khaidi. Ang bono phaidi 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 ni kobok tongyo Sukurai no, Sukurai swi no tang khaina phaiba oro. Oma nono sunu kok hamya saya DK ani mendra ongkha, siming se hino. Abole ang bo tamjani wnglai phaibai kha saimaya do. Live malik tamo saka? Thasingo. Ang joli kha amtwi no mwnai Payel. Bo tamo oro nang nungya comment khai tong phai ba. O Sukurai da hin tamo bo. Hinkhe bo sajaknai ya. Sukurai swi ari kha morasa. Nono ang saya de ba comment hamya no ta pori di hinwi. Phatsa nugwi rikha ta mwnai, hinkhe porijak tei hinkhe tension kai thangkha ta bokhorogo chaklong. Phatsa nugwi rikha hinkhe ba ang bo bokhorok tension kai thangkha ta. Ha ha, tamo mwnai khe, mwnai medical, ha ha, mwnai Payel ta mwnai kha. Thik tongo live malik, ha ha, o mayo. Ha ha, thangsinai do, do kok kwrwi birat. Good night. Ang le tei keboni live o phailiya. Tamo phailiya, nai tini no last. Tamo khe sa mwnai phelap. Nang khe tamo wngjao kha sa, tamsa nwng ano joli kha mwnai phelap khe. Tamo wngjao kha sa. Mwnai phelap, tamo wngjao kha nwng. Tamo wngjao kha hino. Tamo ano dojoli tong phaijao kha hino nwng. Ang bo tini no last, ha ha, o ma tangwi se medical, tangwi tini no last swk. Last tang bai di, o ma tebo din tong chwng kok salainani. Oi Virat Kohli, borok huijagwi tong hino. Sirok Virat Kohli borok huijak tong. Mwnai sunu bo biyang thang paikha bole. Ang khe tini se first, pa Virat khe tini first. Tini no buino kutugwi tei nukjak liya. O ma, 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 ma. Bapre, mwnai medical bo sabla swk, tini no buino kutugwi tei nukjak liya pho. Ahin, tamo? Kele tamoni ba, ehe kele tamoni bo a editor no hide khaidi hinwi saba, hinkhe ba a O editing ano hide khaikha ta, ang da khai bono hide, norok nukya da Sunu no, sabo hide khai. Ala saimaya do dike, sabjano khaidi ang nini live bo thangjaya bang ani ang se live khai tongma ba. Payel ang bo tei live phailiya ke kubui no. O mayo, monai Payel bo tamung jao khapo, phaiya wng khapo. Ehe, amo haya, ang tei keboni live se phailiya. Naikha. Nakardi bai. Kok kwrwi nwng hai khe bahai tai tamo khaina sa. Phaiya borokno je bo joski twi maya bwle manai phela. Kok kwrwi, kok kwrwi. Phaiya borokno phaidi phaidi hinwi twi maya manai. Nwng bo jaga problem wngwi phaiya hwnkha, abo da ang saimaliya bwla. Ang tei bisi nailiya bono i tamuk. Oi Virat Kohli. Mwkhang gari mwkhang nasik manliya ang. Ani bwrwi no live hapaima nukhai, phone bokhogwi rinani khwna. O mayo. Aswk da tension wnglaijak mwnai Payel. Payel bo kok si saya, live le khai, khai phu waisa phano se. Live malik kutuguk ano. O live o comment khai lab kwrwi. Jotono borok kaham mang tabuk le bujikha. Saimalaya ang le. Oi DK Mora Batima nono Sunu, nwng comment poriya hinwi se kisa ani mendra wngkha, comment poriya hinkhe aswkno hino. O tamo, boss, taisa. Nwng khaya hinkhe khaya ta DK, haha. Mayo, ang se bokhorok sinta wng sio tabuk khe. Mwnai Sunu biyang bo thang paikha, yel home no naida sadi. Tamono Birat, abo hai tang di. DK le ang bai kunu problem kwrwi bile, hari. Tamni bagwi bono tam norna sa, amtwi ta sari. Virat Kohli. Batima Mosdeng, haha, o mayo. Tini walainai tei nukjakya ang, tini no last. Haha, mayo. Walaiya, walaiya, walaiya. Mwnai mene ta walai de. Nukjakna nango tini no. Nukjakya khe bahai chana sa. Ta walai de, ta walai de. Nukjak bai de, nukjak bai de. Nukjagwi lab kwrwi. Amtwiya mwnai mene khe nukjakna bo nango, lab wngo mwnai. Life hama sai onek bwrwi no kwbang tamo kwbagwi thuma chao mayo. Life hama bini bwrwi no kwbak thusina bo khai. Au abono sobse kaham mwnai Payel. Oi mwnai Phelap. Tamo? Omo twi borok kaham rok bai, omo twi borok kaham rok bai ta gwdal bai phu. Au, DK, ang bo borok kaham, ang bo borok kaham wngwi thangkha hai da, DK. Nini kok twi khe ang bo borok hamya wngwi thangkha hama kok se le. Ang le kun se saimaya, nini live rogo tamo problem wnglai phai, ani kun dus kwrwi. Borok saka ang abo yachagwi saka aswk se ani kun saimaya ang. Ang abono nono khwna swngna hinwi tongmani se. Oi DK, I love you, tabuk hamjaknai da, ang bai sadi. Haha, srang. Bati, tamo, batima, muya, kakamuk, awandro, DK. Nwng borok hamya hinkhe, bui borok hamya wngnai haida DK. Thut batima DK bihiya kudul de swima DK. Ano jotono unsubscribe khainai po tabuk khe. Swibom. Ayo tamo chakhui. Swibom chakhui po. Oi Virat Kohli biyang thangkha hino. Kunu dorkar nangya, swi rok bai kok sana khe kok bango. Khainai tamo? Khainai, khainai, mane khainai, khainai, khaijaknai, khaijaknai no nwng hai borok DK mayung bwsa. Wngkha ako kok kaham salai bai sidi kwpal. Ani bwkhani munung live khai koi ang bwswk tongthok bapre. Ani Payel. Nini bwkhani nini munung live phaikhe nwng bwswk tongthok, tongthok tiro haida bwswk jorwi tongthok sagra ko. Koijona ano swi hinkha dokhai naigwna ta. Tamo mwnwi ukho my medical. Ale kunu saimaliya, ang kunu saimaliya. Ang se tabuk khe buini kwcharo duljak wng thang si o. Ang se tabuk khe buini kwcharo duljak kwpal. DK nwng aswk hinjagwi lachiliya da, taisa se aro comment khai tongo, lachiya jwkmale. Virat Kohli rangchak khe borok kwma hino. Labo lachiya haha. Ang bai comment khaibai sidi kwpal, tamo wngkha norok. Urta pari bai sidi kwpal. I love you, Rupa. I love you too. Nono bo. Je ano swi hinai, bisi swi bini amano Bhador masni jorao buma bono tamo? Swbai manmani ba, swibai manmani ba tei kok kaham tong sanai haida swirokni borok bihiya swngcharni amal phuk amo khe DK. Tamo wngbaikha swrangchong kisa kokno narwkbai sidi ta. Dike buma bupha no tisai kok ta sadi, rignai khugui riban, oh my God. O mwnai medical tam sakku. Ma mwnwi sukale. Bai nono bo hinkena ang je buji manma twi. Au mwnai. Ang bo khopjak a jaga o mwnai chaklung. Ang bo khopjak kwpal. Chirang dikeni saka sila ka, kasajak. Dike, ha ha. Tabuk khe mwnai sunu jong tam phailiya hino, MB paikha hinwi thangbaikha. Payel, ang tabuk swtwi tongo, rignai khuksawi. Omayo, mwnai Payel khe tabuk swtwi tongo, rignai khuksawi. Swtwi baiya kho, mwnai Payel khe. Dikeni logi o, tama? Sila kosom, kaham kok sabai sidi, buma bupha no tisai kok ta sadi, kintu mwktari bai kwpalo mai tok riwano. Ha ha. Ang je, tamo? Ang je puilani simi no nai tongmani sida ani kok no twi simi no salai tongo. Tamo dorkar nang nwng ani obo hai kok sanani lachiya rok. Borok sapaikha hinkhe ang le ma saka do, dike ani kunu kok oro ani kunu chaya kwrwi. Borok sapaikhe ang ma saka borokni kokno yachagwi. Mane ang to nono hinwi dus beriya bwle. Mane tangwi abo hai wngsa amo rok saka ta borokno. Ang to kunu nono chaya bo saya ko bwle. Ao i bo chaya no, bo abo haino ang to abo hai saya ko. Tangwi amo hai wng, abo hai wngma chaya, abo hai se ang le sai tongo kwpal. Bo abo haino, bo amo hai borok no ang abo hai kunu kok saya ko jibono. Swtwi tongma se, swtwi se thakliya. Ha ha, o mayo. Bomtwi swtwi wngkha nini bo, leak da wngkha leak. Mwnai Payel, leak se wngkha na. Hor wngkha dike, thuchi di bai. Ha ha. Chwng lachiya hinkhe, nwng khe bihiya dike. Bai dike, thuchi di. Ha ha. Nono bo borok chengra mangsa sai tongo le. Dike, ikola borok bo nono chengra sai tongo. Chwng tamo? Bai dike thuchi tamo? Nwng khe tamoni masa, tamo? Tamo swikhe dike? Nwng khe tamoni masa aphuru norok, tabuk da saiman bono hinwi. Papuri. Tamono dike? Ano da? Nwng khe tamoni masa aphuru norok tabuk da saiman bono hinwi. Papuri. Ang bujiliya dike sabno. Sabno tabuk da saiman hinkha dike. Ang kunu saimanya. Mwnai sunu se sabo. Sapaio mwnai sunu, mwnai sunu. Mwnai sunu se first sapaio oro. Ani live bo. Ani LB bo ta mwnai sunu se sapaio. Ang kunu saimanya kwpal. Bini tudi khe mwktwrwi thangjak sei live stream khaio mayung bwsa. Ha. Tike sutuina logi riphaila kisa ang kirio. Ha ha mayung. Oi bai kotor, jesa phano sai tongthung. O kohoitino. Ang ignore khaidi. Biran mayung bwsano hide khaide. Ha? Khaya. Ang bai kunu dusman kwrwi bele. Dike, tamni bono ang hide khainani khaya khaya. Kohoini rignai tola sudu kohoi. Mwnai medical no swrang ha. Good night, tai phailiya, tangwi. Tangwi phailiya, medical, ma phainai, ma phainai. Nwng khe tamoni aphuru sa norok tabuk da sai, sai bono amotwi hinwi saya da nwng khe? Bono abotwi hinwi? Tamno bono abotwi hinwi sakha ang le kunu bujijakliya. Ba, ang bo tini ma rwngkha, haha, tamoni bagwi. Bohok, ang tamo kutuk yakung kotor mwkhang kotor. Dike chwng buini, mane, tam sanai, chwng to para kaisa tongmani do. Chwng to para kaisa tongmani, chwng jibono buini kok bai joliui walai pai, paiya do. Chwng para kaisa tongmani. Tobe khe bui ani live o phaikha, je nini live o tamo wngwi phaikha, abo ang saimaya. Nini kok no tamo hwnwi saphaikha, mane bong kok no ang kisa khe yachak ma sakha, tobe ani to kunu chaya kwrwi, ang to nono oro chaya hwnwi saya ko bwle. Mane bo tamo, mane bo tangwi bono bono hide khai, abo simi se sao ang. Ang kunu aro bo ba, bo abo haino amo hai kok saya bwle kwpal, nwng bujima bul wngkha na ta. Live rogo ba abo jotono tamjani hinwi sapuljagwi kok sakha ang bo tak saimaliya, tobo ang le nono hamya kok saya ko. Swngkhai hapung sapung battery paui se live habo tai chwngno chaya tabuk. Ang tabuk ang se hamya hwnjak sai tongkha, mane Payel naigra siri tak tam khainai. Ang se hamya hwnjak suka. Birat tongkhe chakhamu ta si, tei aro walaiya bwle comment se khlaio. Haha. O hinkhe haikhe da para kaisa hinkhe kokno sejak kok sai tong baji. He baji hinwi sai tong nwng ano, boro ang kok sejak kok sai tong ba. Borokni comment no sang jora ma rio kwpal, borok nono ang sejak kok sabo. Tabuk chwngba bwkhwnai, tamo? Sapuri da walai. Oi bai kotor, jesa phano sai tongthung, ta sadi nwng. Ani jati gusti rok da live nai tong sido. Hai nwng na mane medical ni jati gusti live nai tong na. Dike abo nwng, abo ang abo hai khe samani nwng buini comment porima jagani no se sakana. Bui aro comment khainai tongo, norok tabuk da bono norok saiman hwnwi o kaisa sajwk comment khaimano se ang ba nai bwle, abono sai poriman se nwng ba a kok buji khna bwle kwpal. Bai Rupa, nini kunu dus kwrwi, live o nwng kok kaham no sao. Bui text khaikha ba live malik porio ta. Abono kunu dike bujiya wngwi tongo. Buini comment no ang porikha aswk se, a comment no bo khe tabuk ano sao hwnwi tongkha. O comment no bui porio, tabuk da norok, tabuk da boni, bini tomung saima hwnwi comment no bui pori, bui comment khaimano ang porikha ta. Abono se sai tongkha bo khe. Ani jati gusti nai tongkhele se. Ang khai tei kaham hinjakliya. Ha ha, o mayo. Oi Virat Kohli, nono le joli kha ta, borok kwma hino nwng kisa keno. Tini live o bulai kok banglai kha, sonibar phaikhe soni puja rwbai di mayo. Haino mang sinai man mar bai sinai soni puja no. 12ta baji kha. Hor wngkha do. Hei, ang le, ang hamya hinjaka. Amo hai le ang jotono screenshot narwkjak. Narwkdi, narwkdi ako. Soni puja rwphuru khikorok tisai khulumdi. Ma khulumlainai ta. Soni thana bagwi soni ongkhorwi. Mwkhang nasik manliya, nwng borok kwma hino Virat Kohli. Tokbak. Borok tokbak. Nwng ano Nwng ano baji phino chalak phano dike, nwng ani JLB tongnai borok rokno swngwi naidi. Ang amtwi hinwi sala sa, ang buini comment no se porio. Je ani LB o tongnai borok rok bo jotono swngwi naidi. Je buini comment se ang porio. Hinkhe borok comment porikha hinkhe ang bongni kokno kisa utor rima saka, abo hai se bile. Soni puja phuru kebo pant ta kandi, pant kanya wino khulumbai de. Swngkhai se mukto wngnai. Hai diba mwnai Payel, o kok, tamo o kok no, o kok. Nang kha ko saliya. Buini bagwi ang oro ta hamya hamjak tongo. Thut. Abo lachima singcha se wngkha. Live khlai laio, walai laio, kok sajak laio, kok laio hwnwi. Ano bo tini boro seje sari paikha sido manai sunu ba. Langta da puja rinai, ha ha, omayo langta no ma rwlai sinai. Virat Kohli, ari rigadi, mwkhang nasik maliya. Ang tabuk langta khaisi thunai. Bai dike tamo wngkha? Langta no puja ridi live tamo wngkha. Ta walai di hinwi khulumbai di ta. Live ta walai di hinwi khulumbai nai, khulumbai di, khulumbai di. Kubui kubui no, ha ha. Good night, bye, thusinai. Da komani apron khor. Tamono nornani birat. Supai khulum phuru langta khai misrum war khai tongsidi toktwiya. Ayo. Mwnai Marigold. Tamo kwchang nini mwkhang naithok. Nini bo, nini bo naithogo. Omayo, kisma salaha. Hor wngkha, jotono no good night hinbai sinai ang tale. Jotono no good night, good night, good night. Tata bye bye, tata bye bye. Tama? Ani bwrwini pant kanwi thuma chao. Abono chao mwnai Payel. O live o, tamo? Oro birat khe bwswk don wngkha ba sala ba kwrwi borok tamo papori kisa kheno hide khainani kok satermale si. Oi, toni baikha. Jotono no tata bye bye. Hor kaham. Thujanai ang. Tei walai lai sinai. Live o phaisidi. Swngkhai tata bye bye. Bindi live thango. Thangana. Do ako thangmaya thangmani bai bindini live o thangmaya ako. Oh, dikhe tam rohoko. Dud. Dikhe tam rohoko, kwbal ma kha banta. Ma mwnwi ale. Oh no, Virat Sidhu. Live malik. Tata, bye bye, jotono no hor kaham. Good night, hor wngkha. Omo live o tongkha tei ma walai linai, biyang biyang kok phailai sinai tini. Nukha, nukha, dige, nukha, nukha. Tonika, tonika, dige, tata, bye bye. Nukha, dige, Virat no.